Temaşekerdoxê erciyayî, roj weş, yewşemê şima weş bo. Ma bi yewna yew bernameyê taybet, Vîr û Komel, verba şima de yê. Temaşekerdoxê erciyayî, aşmê Edar tarîxê Kurdistan de yew aşma zaf muhîm a. Na aşm de Kurdistan de zaf hedîseyê muhîm bî. Hedîseyan ra yew zî serewedartişê Koçgirî, yanî Hereketa Netewî ya Kurd ya Koçgirî ya. Ma no bername de wazenî Hereketê Koçgirî ser o vinderê. Meymanê min ê no program Diyaq Polat o. Diyaq Polat Dêrsimij o. Ey heme heme emir xwu Hereketê Azadîya Kurdistan de ravîyarnayo. Hendê 20 ser hepisxane de mendo û nizdî 20 ser o zî Ewropa de cuyeno. Nuştox û cêgirayox o. Kek Diyaq, ti xêr ameyî. Spas kena ke ameyî. Xêr mende be, û siwar. Belê, ma wazenê çend qisman de behsê Koçgirî bikerê. Verê bi kilmkî tarîx, cografya û rewşê etnîkî yê Koçgirî ser o vinderê. Dima wextî şerê cîhan yê yewin dî tewrî Koçgirî û Dêrsim û bi taybetî zî rolê Elîşer ser o vinderê. Cuwa pey zî qedîyayîşê şerê cîhan yê yewin ra pey rewşê sîyasî yê Koçgirî, rolê Kurd Tealî Cemîyetî, helwestê Kemalîstan û Hereketa Netewî ya Koçgirî û netîceyê qirkerdişî Koçgirî ser o sohbet bikerê. Temaşekerdoxê erciyayî, goreyê tarîxzanan Kurd sereyê 1700 de ameyê Koçgirî. Koçgirî bi nameyê Dêrsim û Rojawan zî yeno binamekerdin. Rejê kerema xwu hûn dikarin ew harîta nîşan bidin. Belê. Nê cayê mîyanê mintiqeyê Koçgirî de yenê hesabkerdin. Qezaya Erzingan, Kemah û Refahîye, qezayê Sîwas, Îmranlî, Zara, Hafîk, Suşehrî, Kangal, Kuruçay, Dîvrîyû û heta Ovacık û Xozat yeno. Pero bîn ra qezayê Gümüşhane, Şîran, an zî Şîrnan zî no mintiqa de yeno hesibnayîş. Û îta de hêna zaf bawerîyê Raya Heq ra însan, yanî Kurdî cuyênî, bi nameyo bîn Elewî û hem Kurmancî hem jî Zazakî qisey kenî. Belê, birêz Diyaq Polat, ti eşkenî ma rê rewşê dînî û etnîkî Koçgirî ser o vinderê, malumat bidî ma, binêna belkî bi detay. Seke to kî îzah kerd, milet Qoçgirî, yanî Kurdê Qoçgirî, Alevî ya kî ra Haq re, hemen hemen pêro Alevî, Kurdê ke Sunnî yê uza memur bî, yanî uza ra dime zaf Kurdê Sunnî uza o de çin ê. Nurî Dêrsimî kitabonê xo de gegane qalê Kurdan û neteweperwero keno, îyê ke uza de memur bî, têkilîya xo bîyo. Uza ra dime Kurdê yê herêmî pêro Alevî. En zafêrî Kirdaşkî qesey kenî. Aşîrê Zazao kî estê, yanî îno rê xo ra hên vanê. Yanî mesela aşîrê Kurdo, ama namê aşîrê îşte yanî ya Zaza vanê ya kî Zazakî qesey kenê vanê. Hên nusno. Nî qayît onca yanî defteronê Tahrîr Defterî Osmanî de kî onca hên qayît bî. Pêro Kurd qayît bî. Hem Kirdaş, hem Kirdkî, ya kî hem Kirdaş, hem Kirmanckî Kurd qayît bî. Î ke Zazakî qesey kenê, vato Kurdê Zazayî. Ez texmîn ken bi Osmanîyan vato Ekrad Zaza. Ekrad, yanî Ekrad vanê. Osmanî, yanî, Emîne Arapkî nusnenî. Belê. Fakat yanî Ekrad Kurd o, yanî Kurdî. Evet. Î serok ta min vêcay ama yanî milet ki hanî dokumanto, tarîx deftero rind emin bikero, şekeno ki mesela hanî vatêne ya Ekrad çik o, Ekrad î ki ko ra îşte mal mul de şekenê ko ra hên koçberî î. Ma koçber Ege de ki estê mesela, Akdeniz de ki estê. Ça ci rê nêvanê Ekrad, ça îno rê vanê Etrak. Evet. Yanî o kemîn bî, Kurdî înkar kerdene bî. Êndî nika çîyo henen, yanî eminê xo çin o, qîmetê xo çin o. Namê Qoçgirî, tabî, yanî na dernegê de Qoçgirî esto, vakfê de Qoçgirî esto, zaf îsonê de rindo keno. Yanî eke ma bî îno ra Dêrsimî bê ke Qoçgirî co ra ma biyarîme têlewe, ma şekenîme ke î zaf xebato de rind kenê. Hem hetê akademîk ra, hem kî hetê minê nasnamê xo ser, yanî zaf guro de rind kenê. Îlk, yanî taya ca munaqaşa kenê, yanî Qoçgirî, yanî hard o, mintiqa o, ya kî aşîr a, namê xo kotî ra yeno? Yanî hetê ma de eke Qoçgirî vanê, Qoçgirî ma vanîme. Ew kî hetê ma ra gore, sankî, yanî hetê Qoç ra, Qoç yanî emin o. Yanî nîyerê mêsînî yo. Hetê Qoç ra sankî yeno. O Girîk o ke yanî wayirê Qoçî yo, wayirê ya ke Qoço girs yanî. Ya da îşte wayirê Qoç. Sankî hênî yo hetê ma de nîya fam beno. Fakat yanî na dernegonê Qoçgirî tespît kerdo ke na Qoçgirî xora ta waxtê Tîmur de ama zon. Yanî o het ra kî vanê uca xora mintiqa bîyo yanî. Namê aşîrêk na mintiqa ra ama. Uca de jû aşîra Qoçgirî zî esta. En aşîra pîle na aşîra. O rî ra yanî îşte Qoçgirî, yanî îsyanê Qoçgirî vanê, îşte hareketê Qoçgirî, hadîseyê Qoçgirî ke va, sankî teyna na aşîre tey gureta, hên nîyo. Tabî aşîronê bîno tey gureto. Ama na aşîre en aşîra pîl a. Îk wertê xo de taya ezbet estê, taya ezbeto ra yena pî. Îşte ezbetê xo, en ezbeta xo ya muhîmî Îbanê, Saranî estê, Pervîzî estê, Seyfîkî estê, Resulî estê, Laçînan estê, Balan estê. Mesela nî Laçînan û Balan hetê ma de kî estê. Yanî hetê ma de kî nî aşîr estê, hetê ma de dimilkî qesey kenî, kirdkî qesey kenî. O het de kirmanckî, yanî kirdaşkî qesey kenî. Bibor, Mehmet Bayrak vano, hetê Mazgirt ra, yanî yo mudet tayê Dêrsimî şîyê uca. Aynê bî. Yanî ez hên zon ke zafêrî hetê Dêrsim ra şîyî. Ama hên aseno ke rewrek uca de mileto kurd bîyo. Yanî hetê Dêrsimî nîya na hîkaye vanê ya. Belê. Na hîkaye hetê Dêrsim de kenê ya. Mesela miletê ma eke qesey keno, îşte ma hetê Malatya ra amayîme uca. Ama ma peydo şekenîme ke Dêrsim de uca ra ravêr mileto kurd bîyo. Yanî hem kurdê kurmanc bî, yanî kirdaş bî. Belkî Yezîdî bî, belkî Musluman bî, ayik ta nêzonme ama Yezîdî bî, yanî qaydo de estê. Mesela Canbegan estê, nika îşte ta hetê Qoçgirî der ê. Na seronê peyêno qeydê yûnî vecay dewonê ma de. Eke uca de can be, can, sirê Osmanî de nî arazî o hard yê Can Bego bîyo. Aşîronê ma ame îno ra guretî, kerdê teber ya kî îşte goç kerdo şî. O het ser şî. Can Beg yew eşîra zaf gird a, hetê Anatolya Binatîn de zî zaf ê. Yanî ma Konya de, Polatli de, uca de zî zaf ê. Zaf ê. Îta de kî na, sivîstek, Can Begî, estê, amê îta. Ma ke ci ra pers kenîme, vanê aslê ma Alevî bîyo, î kêm vanê. Yanî pîlonê ma hen qesey kerdêne, aslê ma Alevî bîyo vanê. Îk vanê yanî ma aslen hetê Dêrsim ra amayme. Milet zaf, xo vîr ra nêkeno yanî. Az be az, eminonê xo, qesey keno. Seke mi va aşîra pîle, Qoçgirîcî, îk tabî vanê, tayê vanê ma, yanî sankî aşîra îzolîyo ra amê. Ewko ke î qesey kenê, pîlonê îno qesey kerdo, îşte ma Riçik ra, Riçikî ke cayê aşîra, uca ra ravêrî Karacadağ ra ma amayme Riçik, Riçik ra kî yanî Mazgert. Mazgert ra kî amayme îta vanê. Beno ke tayê îno îzolî, tayê îno milî. Ama î se beno ke, yanî hên aseno ke î seserra 18î ame têlewe, aşîra Qoçgirîya, virasta, nî ezbet ame têlewe. Endî eke tayê milîcê, tayê îzolîcê, tayê şixesenîcê sankî hên aseno. Çunkî tayê ke, Alîşêr Efendî mektubanê xo de kî vano, ma vano, tornê Şix Hesenî pîl mi. Ma pîyorê tornê Şix Hesenî pîl mi vano. Ma ke tey şekenîme, ezbetana îno de Laçînan estê, yanî, ezbete de Şix Hesenon a, Balan estê, ezbete de Kalon a, yanî îk Şix Hesenon ê onca aşîra pîle. Yanî mumkun o ke î sero de viracîya na aşîre. Evet. Çunkî aşîr, yanî, tayê ca viracînê, xo pisknenê, ne o aşîrê bîn viracînê. Î aşîrê dînamîk. Aşîr zî dînamîk î, yanî. Dînamîk ê, ya. Dînamîk ê. Uca ra tepîya ma şekenîme ke mesela uca de aşîrê bîne kî estê. Yanî Kurmesîcî estê, Badîlanîcî estê, na aşîr tayêk mesela, cawno herêmano Kurdistanî yê bîno de kî nî aşîr estê mesela. Canbegan estê, Ginyan estê, Şadîlî estê, Îzolî estê, uca Hormekîcî estê, biraya xo rê vacî. Yanî belkî tayê aşîr mi hona nim, yanî Zoxaryan mesela estê, Reşîyan estê. Mesela nî Reşîyan, Adiyaman de Sunî, hetê ma de Resko vanê, wertê aşîra Qoçgirî der ê. Hatta pîlê, yanî, ravêr şî nîya wertê aşîra Qoçgirî de. Yanî ezbeta. Uza de kî estê Reşîyan. O uza ra tepîya mesela ma kitabê Şerefxan de zonîme ke o vano ke Qoçgirî warê ma, warê Surîyonê ma yanî. Ma şekenîme ke uza de aşîra Rîşvanî kî esta. Yanî Rîşvano ra ta yenî. Evet. Ha, aşîr. Ez înam ken î Zerîkî, Rîşvano ra yenî. Eke xelet nîyo. Tey hên aseno ke mesela Boziko estê onca. Boziko mesela hetê ma de axayê ma yê. Aşîra Boziko tarîx de zaf aşîra da pîl a. Pazukî vanê. Kitabê Şerefxan de kî hîkaye îno zaf derg, nusnenê ve çayê ke î hetê, Şax Îsmaîl îno der ê. Zaf, wertê îno Rîşvano de zaf, qawxa bîya, zaf pêrodayîs bîyo. Ama î pişkî yanî nika, Boziko zaf çin ê yanî tarîx de zaf aşîra da pîl a. Ama nika ta xo ha mesela wertê aşîra, yanî hetê Urfa de Berezan estê, wertê îno der ê. Hetê ma de axaya ma ya mesela axaya Kalo. Uza de kî estê, na Qoçgirî de kî estê. Yanî na ra ez wazen vajêr kî Kurd çito bîyî milet, çito bîyî ju halk, Aşîr her tim kutê têwerte jubîn. Hem hetê, yanî zon ra, hem hetê îtîqat ra. Mesela aşîrê Alîko est, Alîkanların göçü mü, dönüşü mü? O ke şey, İsmail, İsmail Beşikçi, Beşikçi sero viraştê. Tez viraştı. Tezê ay, yewin ay. Înî nika zafêrî hetê Batman der ê. Ama tarîx de Dêrsim de cawo ke ez tey, nika dewa ma tey ra, Düzük Dağı vanê. Evet. Î cawo de bî. Hata uca ra zewicî, yanî axa yîno de zewicî, peydo îşte niza kuta wertê yîno, kerdê teber, fetelî şî Malatya, Malatya ra şî Muş, Muş ra şî hetê Batmanî, fetelî yanî. Aşîrê Kurdo pêro nîya fetelî. O rî ra Kurd, yanî jü aşîre emin nêkena ke vazero, îşte aslê ma, îşte tarîx ra ta rew ez îta de bîyo, î aşîrê bîn, miletê bîn, xelkê bîn, cayê bîn de bî, nişkînê xo yanî ca be ca bikerê. Ma zonme ke, yanî kokê de aşîrê zamanê Hakarê de bîyo, zamanê bîn de Malatya de bîyo, zamanê Başûrê Kurdistan de bîyo, zamanê Îran de bîyo. Yanî hên fetelî ame kutê têwerte aşîronê bîno de, ezbetonê bîno de newe aşîr virastê, hên kutê têwerte. Tabii. Ma ke nîya emin saye kenme aşîronê Qoçgirî saye kenme, na mesele îta de vênenme. Yanî çito Kurd bî jü xalq, peydo bî jü milet, jü netew. Ti wazin cumle xo peyîn vaj no derheq de, ma vêrenê qismo bîn. Evet. Yanî ez wazen dirê cumlonê bîno nîya vacîr. Nî mesela ça xo tarîx de xo Dêrsim ser o saye kenê. Tarîx de nî emîne bebestê derebeyî Çemişgezek bî. Uca bo, Arapgir bo, Malatya, hata Akçadağ. Pêro nî herêm pêro bebestê emînî, yanî derebeyî Çemişgezekî. Ta hatta seserro 19 hênî yo. Seserro 19 de key ke Mehmet Reşit Paşa Osmanî tayîn kerdo, Osmanî yanî wasto ke jü milet virazero, mileto de Tirk û Îslamî virazero. Reşit Paşa rusno Sivas. Reşit Paşa uca ra bi hatta Raqqa, hatta Süleymaniye, yanî valîyê Kurdistan bîyo. Yanî jê valîyê Kurdistan ve û yanî valîyo de kolonyalîst bîyo. Yanî jê kolonî uca muamele kerdo. Uca de vurno îşte. Uca de Qoçgirî ca kerda, besno bi Sivas ra. Uca ra nat Qoçgirî Dêrsim ra ca kerda. Tabî memur tayîn kerdê. Memurê xo tayîn kerdê. Memurê xo estê ama zonê ke mesela aşîr onca ebe xo jê hukmatî yê. Heto jü de memur estê, heto jü de axayê aşîr estê. Îşte na hadîse Qoçgirî de î ke Haydar Bey, Alîşan Bey name cênê, seserê 19 de kalkê Yunonîk Alîşano Pîl bîyo begê ucay onca. Lazê yîk, yanî yîrîk vanê Alîşan Paşa. O ki merdo, lazê yî Mustafa Paşa o. Mustafa Paşa zomonê herbê Urişî yo Tirk de alîkarîya Osmanî rind kerda. O rî ra zaf madalya dê ci. Mustafa Paşa ke merdo, nafa kî îşte Alîşan Bey û Haydar Bey ew gureto, îdare gureto. Yanî ma şêkenîme ke sirê Osmanî de Kurdo jê her cayî uca de kî xo îdare kerdo. Yanî taya ca nême îdare kerdo, taya ca tam îdare kerdo. Dêrsim de kî hênî yo. Yanî aynî hîkaye ma Dêrsim de kî vênenîme. Îşte hata herbo dinyaya verên, yanî polîtîk û sosyal û etnîkî Qoçgirî nîyaw. Belê, spas kena. Ma nika yenî herbê dinya yê yewin. Temaşekerdoxê erciyayê, seko yeno zanayîş, wextê herbê cîhanê yewin de Alîşer bi Rûsan a alaqa roneno û wazeno bi hetkarîyê Rûsan Kurdîstan Osmanîyan ra bixelisno. Niha ez wazena birêz Dîyax verî nayê ser o ma agahdar biko. Kek Dîyax, kerem bike, wextî herbê cîhanê yewin de Qoçgirî de, Dêrsimî de se bi, eşîranê kurdan senî yew helwest girot, rolê Alîşer çi bi, yew çîko enteresan esto îta de. Dêrsimican no herb de, yanî waşto no herb ra îstîfade bikirî, xo yanî bixelisnî, la çi heyf ke kurdanê bînan wina nêkerdo. Mesela kurdanê bînan qet no herb de yo zaf yo hereket nêkerdo, Dêrsimî zaf bi hereketî. O verî ku ti dest bi qisekerdiş bikî, zaf temaşekerdoxê ma şirove nisenî, silamanê xo nisenî, ma hemîyan rê spas kenî. Rejî ge-ge biyaro ekran, baş beno. Kerem ke. Nika îşte ma ke qalê Alîşan Beg kerd, Alîşan Beg, lewê Alîşan Beg de, Alîşan Begî, Mustafa Beg de. Lewê Mustafa Beg de Alîşer Efendî katîb bîyo. Alîşer Efendî wendo, zaf munewere do pîl o. Ma ke nika qalê herbê dinyayê verên kenîme, uza ra tepîya hekatê ke vîyerêne ra, na hekato de Alîşer kilît o, yanî kilîto de girs o. Çaye ke ebe xo zaf munewer o û munewero de netewî yo. Yanî milî yo. Milî şuurê xo zaf ravêr şîyo. Yanî a hêne de, hanî to ke vazerê, yanî des mordem Kurdîstan de zaf milî şuurê xo zaf ravêr o, werte, yanî muhaqqaq des mordemo der o. Hên munewero de pîl o. Ma mektubonê yî de kî naye vînenîme. O lewê Mustafa Pasay de katîb bîyo. Mustafa Pasa ke merdo Qoçgirî de, domonê xo hona qiskek bî. Alîşan Beg û Haydar Beg hona qiskek bî. Yanî înîsiyatîf hemen hemen î de bîyo. Ama tabî yanî gelenek vanme ya, tradîsyon esto, yanî anane esto. Anane ra gore, yanî onca begî Alîşan Beg der a, Haydar Beg der a, domononê Mustafa Pasay der a. Yanî îno rê eminên kerda, wayrîn kerda. Herbê dinyaya verên ke vecîyo, Alîşer Beg şekerdo ke, yanî nî herb de kurdan rê ta îmkan vecînê werte. Yanî Hermenî hetê bîn, hetê jû ra wazenê ke uza de dewleta xo viracerê. O kî vano ma ça meviracerîme îta de, eminone, yanî dewleta xo meviracerîme. Na herb de tabî jû avantajê hetê Dêrsimî û hetê Qoçgirî kî esto. Rûs hetê Erzingon a, hata Erzingon ser amê, ama na hetê şarq de, ta hetê Van, hetê Bitlis îca o pêro tahrîbat kerdo. Yanî uza o de kurdo, yanî hên firsend nêdo ci ke kurd uza de sarê xo wedarê. Înû goç kerdo, tekitê şî, ama na hetê ma hem emin o, yanî koyê ma zaf nêzdî de rindî. Belê, îta yo îstîsna esto, Abdurrazak Bedirxan, yanî waşto Rûsan de alaqa rono, belkî no firsat ra îstîfade bikiro. Evet. La o zî yanî çi heyf ke nişyo sere. Nişyo sere, uza yanî kurdo werteyî herb de, yanî ez hên emin ken ke hanî baskı van ya, baskıyê Hermenîyo, binê baskıyê Hermenîyo de zaf nêtawrê ke teknîk, taktîkê bîn biramnêrê. Belê. Ama Alîşêr uca de şîyo Ruso de emin kerdo. Yanî têkilî Ruso de virasta. Yanî îşe kerdo ke uca de Hermenî ha ebe destegê Ruson ra dewlete virazenê, vato ma no firsend ke vejîya ma ça mevirajîme. O siro muxtira nusna, ebe name aşîronê Qoçgirî û Dêrsim, muxtira rusna dewleta Rusya, vato na muxtira birusnêrê dewletonê dinya pîyorino ke ma kî jû milet me, ma kurdî kî wazenîme welatê xo de qederê xo tayîn bikerîme, dewleta xo viracêrîme, xoser dewleta xo, wayîrê dewleta xo bîn. Yanî na rusna Ruson ne. Tabî peynîya ewk de, peynîya herbê verên de, siro ke peynî ama, Hermenî kî uca de estê, Hermenî kî îdîa kenê. Îk vanê yanî heta Malatya, Van, heta Diyarbekir, îta o pêro hardê Hermenîyon o. Dêrsimî kî, îdîa îno ra gore Dêrsim û Qoçgirî kuna binê destê Hermenîyo. Yanî ma ravêr qal nêkerd ama onca tarîx defterî Osmanîyo de ma şekenîme ke heta 1916, 25 prosent, yanî prosentê miletê Qoçgirî Hermenî bîyo. Hermenî kî ya Rum yanî, Xirîstîyan ê. Teyna Hermenî nî, Rumî kî estê uca de. Hetê ma de kên. Yanî hetê ma, emino de Dêrsim de dayna senî ke Hermenî. Hermenî rew ra dewonê ma de bî ama tayê rame şî, tayê miletê ma kerdî teber, mixabin yanî vacime. Çi heyf ke. Belê, yanî tay, yanî bibore tay Kurdê ma zî na îdia kenî, îşte Kurdistan cayê Ermenîyan bi, Ermenî zaf bî, yanî bi gorê heme vîjnayîşan Ermenî qet yew bajarê Kurdistan zêde nî, yanî Kurdan ra zêd nî yanî. La tabî kî uca cuyayê, cîranê ma yê, ma pîya eşkayne, yanî sey man aştî de bijîyo, o çîyo bîn o, la yanî Kurd zaf bî uca de, Kurdistan de. Heme bajarê Kurdistan de zaf ê, Kurd hakîm ê, yanî Kurd hakîm ê, yanî sîyasî, hetê sîyasî ra Kurd hakîm ê. Yanî Osmanîyo kî yanî destek do Kurdo. Teyna destek nêdo. Yanî îlk a çîyê da xelet a. Na Dêrsimizî ma îşte Zaza, Alevî, Malevî ma vanê îşte Osmanîyo destek da Kurdonê Şafîyo ama qet destek ma nada îşte nîya tîn. A kî zûr a yanî. Tarîx de dokument estê yanî. Onca hetê Qoçgirî de, hetê Dêrsim de Osmanîyo qarşî yanî dustê Rumo de, dustê Hermenîyo de, dustê Xirîstîyano de destek da Alevîyo yanî. Yanî axaono Alevîyo, pîr rayberono Alevîyo în nas kerdê. Tayê xo ke çê Ehlî Beyt ra, o rî ra eminê xo estê. Yanî secerê Osmanîyan vetî zafê. Wina nîyo ya? Yanî o, hanî, Ermenîyo henî îdia kerdo ama tabî kî aşîronê Dêrsim û Alîşêr, yanî vato îta de haqa da Ermenîyo çin a. Îta Kurdî, Kurdistan o, ma binê bandira Hermenîyo de nêfindenîme. Yanî îno vato sima kî binê bandira Hermenîyo de özerk, yanî hanî vanê ya otonom be. Evet. Hermenîyo vato, Murat Paşa. Alîşêr Bey îno qebul nêkerdo. Aşîronê Dêrsimî qebul nêkerdo. Peydo kî Osmanî, pasawanê Osmanî Xalît Beg esto îno ra. Amo Delî Xalît vanî. Amo uca de aşîrê Dêrsim organîze kerde. Nîya bi suwarîyonê xo ra kuto wertê Erzingan, hata Erzurum, mecbur Ermenî rame şî yanî. Belê. O kêm bîyo. Îşte a hêne de Ma şêkenîme ke mesela peydo ma ke pê herbê dinyayê verên de. Ma şêkenîme mesela Alîşêr Efendî onca di mektubê xo estê, jü Şerîf Pasayî rê rusneno, a bîne kî Kurdistan Tealî Cemîyetî rê rusneno. Ma yenê ê mektuban ser o. Ez nê, yanî, peydo î mektubu van, ama î mektubonê xo de, mektubonê xo de qalê xoserî nêkeno. Yanî mektubonê Şerîf Pasayî de keno, mektubonê, yanî zaf polîtîk o ya. Ez aya wan wazen vajîr. Yanî vano ma girêdayîsê xîlafet me, xîlafet ke otonomîyî ma nas keno, ma kî no nas kenîme, ma miletê îslam pîya findênîme. Ama şêke ma ke têkilîya î Ruso de şêkenîme, uza de kî vano ke ma jû milet me, ma xoserîya xo wazenîme vano. Girêdayîsê Hermenî, girêdayîsê Rûş qebul nêkeno. Yanî. Belê, ma nika ez şikenî mektuban ser o vindir. Madem ti behs kerd, gelo Rusan ra, ma vac hêvî birîyena, tewrî Murat Paşa ra nişkinî pîya bêrî o rid ra Kurdistan Tealî Cemîyetî rê no mektub nuseno? Alaqayî esta gelo? Yanî Murat Paşa de ke îno, yanî peymanê nêvirasta, nişkî yanî peymanê bivirazerê. Uca ra Osmanî amê, aşîronê Dêrsim organîze kerdê. Belê. Bi Osmanîyo ra pîya nafa kî. Çunkî nîya tehlîke esto. Yanî Dêrsimij o siro hem Sey Riza, têna Sey Riza kî nê, ama Sey Riza en raver şîyo. Hem kî Alîşêr Efendî, yanî zaf polîtîkî. Yanî zaf taktîkonê rindo emin kenê. Ma îta çi Seyîd Riza ser zî vindir. Yanî Seyîd Riza, yanî tewrê Seyîd Riza de binê, ma vac, çi esta? Yanî akerde nîyo. Yanî sinî yo tewr giroto. Rusan het de tewr giroto, Kemalîstan het de tewr giroto. Tayê vûnî Kemalîst destek kerdî, cuwa pê, yanî no derheq de eşkên se vajî? Yê Sey Rizayî kî aynî jê Alîşêr Efendî yo. Alîşêr Efendî be Sey Rizayî ra têkilîya îno zaf nêjdî ya jubîn a. Belê. Mesela aşîronê bîno hane, hande Sey Rizayî axayê ma kî estê mesela. Axayê ma tenê axa, hetê Sey Rizayî ra tenê cayê, î kî zaf mesela hukimdarî. Îno kî onca Hermenîyo de Usenê Axaya Sesê, Bakê Pasayî axayê ma yê. Îno key bazarlix kerdo. Ama îno qebul nêkerdo. Fakat Sey Riza her tim ebe Alîşêr Efendî ra mizewere kerdo. Yanî ma na mesele çito hal kenîme. O siro îlk aynî ebe Alîşêr Efendî ra yanî vato, emînê îlk, helwestê îlk hên bîyo. Yanî vato ma dewleta xo îta de ronîme. Eke bese kenîme. Yanî binê bandira Hermenîyo ma nêwazenîme. Peydo ke tabî şekerdo ke yanî Hermenî yanî israr kenê, vanê nîyê, sima binê bandire ma de bê. Eke hên bî, o zaman o siro çê Sey Rizayî vanê ke ma bi Osmanlîyo ra pîya qarşûyê nê Ermenîyo bivecîme. Qarşûyê Ermenîyo vecînê. Îşte aşîro organîze kenê, xeylê yanî quwetono girso virazenê uza de. Hemî zimistonî ko ser ro sonê yanî. Herbo de rind kenê. Ermenîyo Erzingon ra vezenê, hata Erzurum yanî dime ra sonê. Yanî heto jû ra welatê xo xelesnenê. Tabî emînê yanî Osmanîyo o siro kî vato yanî îta o hanî onca yanî otonomîyê sima o, hardê sima o, cao sima o. Onca binê îdarê sima de beno. Hîn yanî emin kerdo, vato ci. Ama herbê dinyaya verên ra tepîya Kemalîst vecîyî werte. Yanî ma zonenîm ke 19 de îşte Îtîhat Terakî ewk beno, pişkînê tayê vozdanê sonê welatonê bîno, î bînî kenê. Belê, no derheq de wazan çend çî vajî xwu, ti behsê, ti qal behsê ay bikirî. Yanî mesela Rusan de tabî, yanî to zî va esas yanî Ermenî pa Rusana ame heme Kurdistan, hetî Van û hetî Çewlîg û hetî Bîtlîse. Yanî mumkun o ku rolê Ermenîyan îta de semedê Kurdana hol nibîya, no rid ra yanî Kurdan, Kurd Rusan ra dûr vindertî. Hetê ma de zî, yanî hetê Çewlîg de zî mîlîs alayî amê ronayîş. Înî mîlîs helq ra yenî meydûn yanî. Helq verba Rusan herb kerdo. Ti zanî heta nizdî Çewlîg jî ameyî. Helq herb kerdo û Rus vetî uca ra. Yo çîyo enteresan, an zî enteresan nîyo, yanî çî, ma vaj qaydeyê dîyalektîkî. Ay merdimanê ku nê alayanê mîlîsan de serektî kerda, înan cuwa pê semedê Kurdistana sere wedarto. Mesela Şerîf, Şêx Şerîf komutanê alay o, mîlîs alayî yo. Ya do yi het do. O wina çi, Xalid Begî Cibrî, Xalid Begî Cibrî. Cibrîl, o Xalid Cibrî, o zafê Kurdanê ku o wext uca, yanî çi bî, ma vaj serek bî, verba Rusan herb kerdo, cuwa pê semedê Kurdistana herb kerdo. No normal o tabî. Hardê xo ser o, welatê xo ser o îno do pêro yanî. Seba Osmanîyo nê yanî. Hardê xo ser o ama destekê Osmanîyo gureto. Uca ra tîpa tabî, yanî mesela bisilmantîye, mesela ku Rusan yanî verba Kurdan zulm kerdo. Inî pîyer tabî yanî ma vaj sebebî yanî. Belê temaşekerdoyê erjayî, seke yeno zanayîş, 30 aşmê teşrîna vêrin 1918 de bi pîyameyîşê Mondros şerê cîhan yê yewin fermî qedîya. Dewleta Osmanî û Almanya no şer kerdibi vîn. Tabî Împaratorîya Osmanî benatê Îngîltere, Fransa, Îtalya û Rûsya de amê barkerden. No çira, yanî no prosesa pê Împaratorîya Osmanî ra 20 ra zaf dewlet vecîyayî. Yanî no zî normal o, yo çiko tarîhî yo. Çimkî o împaratorî amê rijnayîş, dewletî netew vecîyayî werte. 10ê aşmê Tebax 1920 de binatê hukmeta Îstanbul û dewletanê serkewte de pîyameyîşê Sewr ame îmza kerden. Maddeyê 6.2, 6.3 û 6.4 de derheqê persê Kurdistan û Ermenistan de amebi munaqeşakerdiş. Goreyê maddeyanê 6.2 û 6.3 ganî dewleta Ermenîyan biamêne awankerdiş û semedê Kurdistana zî otonomî amebî naskerdiş la yew ser cuwa pê ganî yew referandum bivirazîyanê. Eger Kurda biwaştenî, yanî yo Kurdan zî dewleta xo ya xoser awan kerdenî. La tabî kî paşayanê Îtîhat û Terakî no pîyameyîş qebul nîkerd. Seke kek Dîya zî va, 1919 ra pey falan Anatolî de yena yew cigerayîş ame meydan, yena yew hereket dest pê kerd. Erzurum de, Sivas de kongre amey viraştiş. Nîsan 1920 de Enqera de yew meclîs bî a. Mustafa Kemal bi serekî meclîs. Îta tabî hukmat, yew hukmato newe nîya re, hukmat Enqera vanî. Mustafa Kemal serekî no hukmat bi. No binate de Kurd zî yanî veng nivindêrtî. Xwu 1908 ra pê falan Îstanbul de tayê komelî Kurdan, rêxistinî Kurdan amebî awankerdiş. Herb ne mesela wextê herb de bêvengê bî, 1918 ra pê Kurdan hêna rêxistina xwu awan kerdî. Înan ra yew zaf rêxistin bî, la ya tor muhîm Kürdistan Tealî Cemîyetî bî. 20 aşmî qanûn de binatê Kürdistan Cemîyetî û hukmatê Ferît Paşayî de yew pîyameyîş yeno îmzakerdiş. Goreyê no pîyameyîş dewleta Osmanî otonomî Kurdîstan qebul kena. No zaf zaf muhîm yo çîyo, zaf muhîm yo belge yo. Yanî o tarîh de, ma vajî damgayê xo dono na rewşa sîyasî ser o. Qicanê Mustafa Begî ra, yê Qoçgirî ra Haydar Beg û Alî şino Îstanbul, o zî beno endamî Kurdistan Tealî Cemîyetî. Seke yanî Nurî Dêrsimî vano, zaf tarîhzan vanî, Alîşer beno sekreterî şubeyê Kurdistan Tealî Cemîyetê Îmranlî, Alîşan Beg, Haydar Beg û tayê Qoçgirîyê bîn zî endamê Kurdistan Cemîyetî yê. No binate de, yanî çîko enteresan îta ma vac cayanê Kurdîstano bîn de zaf nîbîyo, ama Qoçgirî û Dêrsim de, taybetî Qoçgirî de bîyo. Sira Alîşan Beg, Mustafa Kemal de amo pîya het û ê Dêrsimî Qoçgirî bi namê Qoçgirîyana Mustafa Kemal de amê pîya het, an jî telgraf şawitî, namê şawitî û waştigo tewrê, yanî Mustafa Kemal bizanî, gelo Mustafa Kemal otonomî Kurdîstan nas keno, nas nikeno, tewrê ey bizanî. Seko hêna yeno zanayîş, bi namê beyanatê Xozat yew beyanat esto, zaf zaf muhîm o. Yanî no beyanat de bi fermî yew Kurdîstano xoser wazenî. Heme Kurdîstan ra behs kenî, yanî tenê Qoçgirî û Dêrsim ra nîye. Vîlayetanê Kurdîstan, yanî amarenî, umarenî, û îta de panc madde estî. No panc madde de bi kilmkî, yanî Kurdîstano xoser wazenî û wazenî ku tewrê Mustafa Kemal, tewrê hukûmetê Ankara bizanî. La hukûmetê Ankara, yanî cewab pozîtîf nidana, heyetanê nasîhat şawena welat, şawena ucawan. Ma zanî ke no heyetê nasîhat her tim heyetê kifş ê. Yanî wazenî bizanî rewşê sîyasî sinîn a, çiqas ma va çek esto, şar sinî çi fikirîyeno, gorê ey tedbîranê xo bigirî. Mi zaf derg kerd derg, ez zana, îta de, kek Dîyax, tu yo zehmet, benena detay behsê rewşa sîyasî bikiro. O cewabê ma bîyeme o name ke Elîşer pa ho teşt eşîranê Dêrsim a, serekanê eşîranê Dêrsim a semedê Şerîf Paşa şawito. O name zaf zaf muhîm o. Ma ê ser cîya bidir. Nika herbê dinyayê verên ra tîpîya, seke to va îşte Peymana Mondros viracîna, uca ra tîpîya konjekturo de newe vecîno Kurdîstan de. Na konjektûr de ma şêkenîme ke mesela Elîşer sahan de hetê polîtîk ra ravêr şîyo, taktîkonê î de kî ma vênenîme. Hem heto jû ra mektuba ke rusna Şerîf Pasayî rê, emînê konferansê Parîs de, uca de Kurdîstana xoser wazeno. Ama mektuba ke rusna Kurdistan Tealî Cemîyetî, Cemîyetê Kurdistana Tealî, uca de ma emînê xîlafet mi yîno tasdîq kerdo, otonomîyê Kurdistan tasdîq kerdo, ma otonomîyê xo wazenîme vano. Emînê bîn de, yanî taktîkê xo bi konjektûr û bi hêkat ke vurîyayî, o kî vurneno. Mesela mektuba î kî, jû mektuba î kî esta, Xalet Begê Sağıroğlu vanê ci rê. O kî ravêr hem mutasarrifê Elezîz bîyo, peydo mutasarrifê Dêrsim bîyo. O kî îno ra kî jû, ez hên zon Xalid Beg o ya Sabit Beg o. Kitabê mamoste Sabit Beg o, Sabit Beg o. Na famîlye, yanî na malbat zaf girîng yo malbat a. Kamî înî, yanî ti gelo eşkenî binê na malbat ser malumat bidî? A malbatê, yanî Tirkî, yanî kokê xo Tirk o. Feqet yanî her tim wertê Dêrsim û Qoçgirî îzao de cuyayîşê xo ramno. O tayê cayêk wextê Osmanî de mutasarrif bî. Yanî îdarecî ucay bî. O rî ra key ke mesela cemîyetê Kurdîstan, Tealî Cemîyetî İstanbul de viracîyo, îlk şey bî, emîne yîno, azayê. Ez endamê, belê, namê înan tede vîyereno yanî. Tede vîyereno. Yanî teynayî nî, mesela emin estê, Sarı Saltıkıc estê, pîrê ma yê mesela. Îlk aslê xo Tirk o ama Kürdistan Tealî Cemîyetî de Seyîd Qasim esto, zaf yanî, îno ra kî xeylê mordem estê Kürdistan Tealî Cemîyetî. O siro, yanî Kurdistan, Kurdistan o. O siro mileto ke Kurdistan de cuyîno, hayatê xo ramneno, Tirk bo, Kirmonc bo, kam beno bibo, yanî xo Kurdistanî vênenê. Heto jû ra nîya, în îrê ke mektubu rusneno, yanî şekeno ke mesela Kemalîst wazenê ke uca o pêro, yanî îşxal kerê, onca bicêrê binê bandira xo. Ya o vano bî to mutasarrifê ma bîya, bîye onca na mutasarrifîya xo, yanî taktîk keno uca de. Qebul bike, hanî Tirk o belkî, hanî o rî ra qebul bike, ma binê mutasarrifîya to de mintiqa wa de otonomî viracêrme. Yanî qarşî Kemalîsto de viracêrme. Nîya taktîko, yanî konjektûr ra gore, hekaton ra gore taktîko ramneno Alîşêr Efendî. Seke to va Mondros ra tîpîya îşte konjektûro de bîn yeno meydo. Uca de îşte tayê kurdê ma, emin nêzonê. Yanî dîna ra xebera xo çin a. Kemalîst nîno cênê, xapnenê, telgrafo rusnenê. Îşte ma ebe Tirko ra ma pîyay mêrme. Ma meclîsê Tirko de pîyoro bîya pîyay mêrme. O rî ra ma Tirko ra ca nêbênme. Yanî ma Kurdistan nêwazenme. Uca o îşte vîlayetê şarqî yo, nîya hênî yo. Ma ke mektubê Alîşêr Efendî de şekenme, yanî mektuba xo zaf mektuba da muhîm a, yanî hetê polîtîk ra zaf mektuba da muhîm a. Yanî hem coğrafyaya Kurdistan tarîf keno, hem îdîayono Kemalîsto red keno, hem yanî veng dano miletonê garb, ebe zonê îno ra, ebe uslubê îno ra, ebe diskurê îno ra. Mesela vano îşte ma welatê xo de Hermenî û Rum mesela ma seveknay, ma musade nêda ke Tirk Îttihat Terakî îno qir bikerê. Yanî ma hande îlgî kerde, nika îlgîya sima ma wazenme. Yanî mi ra gore cencê kurdî ke unîversîte der ê, na mektubo ser o gerek yanî lîsanso virazê. Zaf mektubê de muhîm ê. Uca ra tabî vano, hanî Şerîf Paşa emînê ma o. Yanî temsîlcîyê ma o, ma temsîl keno. Ma temsîlîya xo da Şerîf Paşay. O rî ra Şerîf Paşay muhatap bicêrê. Û ma emînê xo wazenme. Yanî qederê xo wazenme tayin bikerîme. Na haqa da yanî însanî ya, îlan bîya, hetê sima ra îlan bîya. Ma kî na haqa xo wazenme. Kurdîstanîk ta Qizilirmak ra heta ma dest pê keno. Ma heta emînîk dano, ma 8 mîlyon Kurd me vano. Ma pêro pîyayme, ebe hetê dîn ra, hetê nîjad ra, ma jû me, jû milet me ma vano. Şek o mesela zaf muhîm a. Nika mesela na Kemalîsto fît werte îşte Alevî nîyozo, cayê Hatta dismenî jubînî, Alî bî ve Şafîyon na dismenî jubînî. Ama ma ke o siro şekenme, milet çik o? Yanî xoserî çik a? Azadî çik a? Uslubonê Alîşêr Efendî de, jê Munevverê jê Alîşêr Efendî de nîno pêrune vînenme. Vano ma ju milet me, ju dîn me ma vano. Yanî dînê ma dînê Îslamî yo vano. Pero bîn ra, yanî çîko zaf zaf, yanî muhîm, eşîran, yanî ma vajî serekê eşîran, an zî o wext giragirî Kurdistan, giragirî Dêrsim, Koçgirî kamî, yanî înan îmza daya, îmza înan esta, demek ki yanî ê zî wina fikirîyenî. Ma vaj ewro ti zaf munewerê Dêrsimican, yanî vînenê xo munewer hesibnenî, vanê Seyîd Riza de mefhumî Kurdistan çinê bi. Seyîd Riza nizayne Kurdistan çi yo, nizayne Kurd çi yo. Ez zaf rastîyena, Seyîd Riza de Kurd û Kurdistan çinê bi. Ey nizayne Kurd û Kurdistan çi yo. Ew ma Zazay Kurd nîyê. Yanî îta ma zaf akerde vînê sego tu va, yanî 8 mîlyon Kurd ra behs kenî, heme coğrafyayê Kurd, Kurdistan tede ye, yanî qet yo ferqî, ma vay Zaza, Kurmanc, Elewî, Sunnî, Şafî nivînenê, xwu heme Kurdan sey yew milet hesibnenê. Yanî eger Kurdanê bînan zî wina yew helwest bigirotayne o wext, o kesîn, yanî nika ewro ma war yo dewlet bî, nê problem zî çinê bî yanî. O ke hetê ma de ju qese esta, vanê wayîsê kutkopîye yeno. Yanî tu ke hanî çîyo do zaf tamase vazêrê, milet yên vanê. Çunkî hanî kutik nişkîne bihuyîrê. Bele, bele. Yanî kutik bîle hunê pê yanî. Çîyo ke na Zazacî, na Dêrsimîj, na Alevîcî qesey kenê, wayîsê kutkopîye yeno yanî. Yanî qe heminê xo çin o. Yanî aslê xo çin o. Mesela hîn cahîlîya henêne kenê ke vanê îşte Seyîd Riza emin nêbî yanî, wendisê xo çinê bî vanê. Wayîsê kutkopîye yeno ya Seyîd Riza pî Nurî Dêrsimî Seyîd Riza do wendene. Yanî çito wendisê Seyîd Rizayî çinê bî. Yanî Seyîd Riza, Seyîd Riza munevvero de pîl o yanî, hên emin nîyo yanî, Osmanî kî yî nas kena. Peydo siro ke pê hadîsê Qoçgirî de ma vînenme. Yanî Seyîd Riza jê mordemê dewlet muhatab cênê yanî. Yo ke eminê xo çin o. Efendim, wendisê xo çin o, cahîl o, tawa nêzono. Sayî emin bicêrê, yanî hên muhatab bicêrê. Yanî mesela, hanî vano ma ju dîn ra yîme, ju nîjad ra yîme. Tabî na nêna na mane ke, hanî milet yalnız fam mekero. Yanî nêna na mane ke îşte ma, îşte yanî Alevînî înkar kenê. Alevî, yanî eminê namê xo kî, yanî hanî takma isim vanê. Leqama xo Takîya. Yanî çê Ehlî Beyt ra leqama xo gureta. Alevî, ama Alevî, Şafî, pêro xo ju dîn ra vênenê, xo ju nîjad ra vênenê, xo ju milet vênenê. Nîno pêrino, yanî çi ke Kemalîst, Îttihat Terakî, Kemalîst wazenê tey kay bikerê, yanî nê no Alevî yo, no Sunnî yo, nî farklî, nî farklî. Efendim, nî aşîra bîna, î aşîra bîna. Efendim, îta cao bîno, îta cao bîno. Çi ke Kemalîst wazenê tey kay bikerê, Alîşêr Efendî ferqê nî der o, îno pêrino mektuba xo de nusneno. Nê, ma pêro ju me, ju milet me. Yanî na Belê. Mektuba xo de nusneno. Belê, yanî wina esteno ku Kemalîst waştê înan qebul nikenî. Yanî yo cewab nidanî waştê înan. Nê, mektuba Şerîf Pasayî de onca nîya kî vano. Vano ke nika îta de Tirk wazenê ke strukturo do newe viracerê, mecliso newe viracerê, qe têkilîya ma tey çin a. Ma meclisî cayê xo nêcênme vano. Meclis, o meclisê îno ma alaqedar nêkeno. Ma meclisê xo wazenîme. Ma strukturê xo wazenîme, ma dewleta xo wazenîme vano. Çunkî hanî î vanê ya, îşte ma mecliso de newe virast, kurdî tey rê vanê, Kemalîst vanê. Îdia kenî, hîn rusnenî uca. Tayê kurdo xapnenî, tayê axaono kurdo î ki cayîlê ke minê xo çin o, îno xapnenî vanê. Telgrafı boncerê îşte, Paris Konferansı vazerê îşte, ma tey rê mi, ma bi Tirko ra pîyayîme û Alîşêr Efendî aye kî ano zon, vano nîye, ma têkilîya ma meclisê îno de çin a, meclisê îno, meclisê Tirkon o, ci rê xêrlî bo. Meclisa ma, ma meclisa xo emîn kenîme, virazînîme. Yanî nî emino pîyorino ano zon. Uca ra tepîya, tabî Kemalîst vênenê ke îta de, yanî nî cawo de, îşte, hanî ayrılıkçı vanê. Belê. Yanî kurd binê bandira ma nêkunê, tayê kurdî estê ke îta de nêwazenê binê bandira ma kuyî. Emînê nînok, en pîlê nînok, îşte Alîşêr o, heto bînak Sey Riza o, Dêrsimîcê, Qoçgirîgicê, wazenê ki tedbîrê xo bicêrê qarşîyê nîno de. Ordîyo virazenê. Newe ordîyo virazenê. Mesela merkez ordusu virasto. Yanî Ma yenî uca, ma yenî uca ez wazena, yanî bi kilimkî behsê, ma vaj faalîyetenê re tewrê Alîşan û Kürt Tealî Cemîyetî mintiqa de Nurî Dêrsimî bikî. Erê. Nika, tabî ma mektuba onca Alîşêr Efendî de şekenîme ke, vênenîme ke têkilîya îno pê Kurdistan Tealî Cemîyetî esta, mektuba xo de, yanî mesela mektuba ak zaf muhîm a, uca ra Quranarek ta surewo, basê surewo keno. Haq haq o vano, ma emînê haq me, ma haqa xo cênîme. Tabî ma şekenîme ke o siro Kemalîsto têkilîya îno birna. Vano xeylê zomono têkilîya ma çin a, emînê rojname sima, yanî gazete sima îta nîyenê, Jîn îta nîyeno. Ma nişkînîme bicêrîme. Onca besê kenîme têkilî viracêrîme pîya. Xora zat, emin Haydar Begîk eminê azayê Kurdistan Tealî Cemîyetî yo. Tayê bînî kî estê, uca o di-hîrê cawo de, yanî Îmralî, û di-hîrê cawo de eminê cemîyet, şube estê. Şubeyê cemîyet estê. Yanî herêmî Kurdistan Tealî Cemîyetî estê, Xozat de kî esto, Dêrsim de tayê cawo de esto. Aye zonîme. O, a konjektür de Alîşêr Efendî, yanî emin keno ke bi Osmanî ra îtîfaq virazero, xilafet ra îtîfaq virazero, Kemalîsto uca ra teber kero, uca de qe ke nê otonomî xo virazero. Yanî aye ra gurino, o rî ra mesela Kemalîsto de emin nêkeno, têkilî nêvirazeno. Sey Rizayî rê kî vano, Sey Rizayî têkilî nêvirazeno. Mesela o siro tenê Diyab Axa û Hasan Hayrî. Hesen Xeyrî, yanî zaf fam nêkenî. Halbukî Hesen Xeyrî kî mesela wendo, yanî mekteba eskerî de kî wendo. Ama polîtîka çîyo de bîn a. Yanî îno rê, yanî Kemalîsto kî îno rê vato. Yanî o siro Kemalîstî kî, yanî sadece îno Hacî Musa Begî rê kî vato, het kurdonê bînê hetê Şafî rê kî vato. Yanî sima bêrê, ma pêro pîya meclîs viracêrîme, uca ra tepîya sima emin otonomîyê xo cênê. Yanî ma onca otonomî îdareyî nî cawo danîme sima. Ama Alîşêr Efendî zono ke zîhnîyetî nîno de no mumkun nîyo. Sey Riza kî aye fam keno. Şekeno ke zîhnîyetî nîno, zîhnîyetî Îtîhat Terakî yo. Xora heto bîn nak emin cênê ke mesela Kemalîst hetê bîn na uca de, yanî sayım vanê. Nufuso emin kenê, qeyd kenê. Kam Alevî, kam Kurd ê, çiqa Kurd estê, çiqa Alevî estê. Uca ra kî vênenê ke, yanî nî wazenê ke Yanî ma tespît bikerê, peydo kî ya ma îta ra teber kerê, ya kî ma îta de qir bikerê. Nîno fam kenê, nîno vênenê. Belê. Yanî Ermenî zaf, yanî stratejîkê do muhîm o a hênê de Qoçgirî. Yanî sînorê Tirkîya o, hetê jû ra. Uca ke guret yena gina Dêrsim. Yanî ta eca Dêrsimî kena binê bandira xo. Tayê ke aşîr jû, yanî têwerte ra, o rî ra uca zaf stratejîk vênenî Kemalîst ve uca de îşte qeyd kenê. Kurdo qeyd kenê, wazeno ke yanî ya surgin kerê ya kî qir kerê. Îşte wertê îno de nakokî yena meydon. Wertê Kemalîston û, yanî Kemalîston siro hen resmî olarak, yanî resmî eminîk nêbenê, nas nêbenê yanî dîna de hona. Na hêkatê ke ez van. Hona dîna de nas nêbenê. O siro dîna de hona Osmanî û xîlafet nas beno. Yanî peymano îno de virazîyeno. Hona Kemalîst nas nêbenê. O siro îşte heto jû ra uca ra, uca de eskero keno top, yanî Kemalîst. Hanî Kurdon ma ra Ez, ma nika yenî uca. Ez yo kilmkî, yo çend çîyan vacî, ma yenî uca. Belê, yanî seke tu va esas, yanî na mesela mi zaf tejnena, yanî Kurdî ma, goreyê mi, yanî zafî Kurdî fehm nikenî. Yanî vanî Kemalîstan esas, yanî otonomî Kurdîstan qebul kerdênî, heqê Kurdan qebul kerdênî, îşte cuwa pê xwu virnayo, yanî Dêrsimij vanî virnanî, virnayo, ma vanî bedilnayo. Yanî wina nîyo, yanî Mustafa Kemal û ekîbî ey çirray Kurd muhatap nigirotî, yanî niverdo Kurd bibî obje. Yanî mesela qet yo hereketa sîyasîyê Kurdan muhatap nigirota. Çunkî ay zanayîne wextgo yo rêxistin muhatap bigiribo, awat Kurd binî obje. Mesela heme mektubanê xo, nameyînê xo de vano dîqat bikenê, îşte Kurdistan Tealî Cemîyetî, Bedirxan, Nurî Dêrsimî, Key Cemîl Paşa, enî ajanê dewletanê teberî, ajanê Îngilîzanî, enî ra dûr vindenê, ma heqanê şima danî. Ama çi heq, yanî çirrey enî somut, konkret niardî ziwan. Tenê vato ma heqanê şima danî. O, yanî yo belge binatê Kurdan û Kemalîstan de belge û fermî çin o ku Kemalîstan Kurdan ra vato ma enî heqan danî şima. Xo rê qal kerdo. Yanî çend cayan de Mustafa Kemal qal kerdî. O merdimo ku tu vatê, ê merdiman de alaqa şexsî naya re. Ma îta vînenî, seke tu va, mesela Alîşan Beg jî Mustafa Kemal de amo pîya het, ey ra vato bîya meclîs, Alîşan Beg qebul nikerdo şêro meclîs. Yanî Alîşer û Seyîd Riza û înan zaf, yanî aqilîye kerda, nişî meclîs, yanî vato zana û fikrê înîn zana û. A mesela nufus qeydkerdiş zî, belkî ti muhaqqaq nas kenî, yo xebatê Fuat Dündar esta, bi tirkî Türkiye Cumhuriyeti'nin kodları, işte ya çike usa yo. Yanî o kitab de zaf hol ardo ziwan bi belgeyan, 1900 ra nat Îttihat Terakî bi çi kenî, yanî nufus qeyd kenî, demografî, harîta û demografî vejenî. Dew, dew, yanî kamca de Kurdî, Elewîyî, Muslîmî, gayrî Muslîmî ciwîyenî, înan qeyd kenî ku cuwa pê semed ku yo netew dewlet biyarî werte, hemîyan binate ra wedarî, yanî yo dewleta homojen, nasyonal homojen biyarî werte. Belê temaşekerdoxê erciyayê mi binê kerd derg, la ez nika wazena bi kilmkî behsê destpêkerdişê Hereketa Koçgirî bikerî. 16 aşmî teşrîn ra peyîn 1920 de Anqara de ortîyê merkez ame awankerden. 9ê aşmê çile de, 9ê aşmê qanûn de Sakallı Nurettin Paşa bi serekê ordî. 18ê aşmê qanûn 1920 de Alay Suwarî yê şeşin hêt Sîwaza Umranîye kewt rayîr. 5 Adar 1921 de qaymaqamî Zara pa komutanê alay bînbaşîya Halîsa şi Umranîye û eynî şew leşkeran erîş berd merkezê Umranîye ser o. 7 Adar de heyetî nasîhat Sîvas ra ame Umrîne. Seko mi vanî heyetî nasîhat semedê ko kişif bikî mintiqa de ameyne esas. Yanî ne ku semedê ko nê meseleyan hal bikerî. 10 Adar de mudirî nahîyeyê Umranîye Haydar Beg Boğaz Vîran de bi heyetî nasîhat ame pîya het. Înan de pîya qisey kerd, la tuway nivêcano qiseykerdiş ra. 10ê Adar de kurdanê Qoçgirî yewna yo telgraf şawit Ankara. Înan no telgraf de waştêne ki yo wîlayet biyero awankerdiş, wîlayetê Qoçgirî û na wîlayet de sere walî kurd bo û na wîlayet kurd bi xo îdare bikirî. Cuwa ver yo name şawitibi Ankara, îta de heme Kurdistan ra behs kerdênî, wa Kurdistano xoser waştenî. La no 10ê Adar de binêna tepîya girotî waştê xwu, tena waşt go wîlayetê xwu qenê bo îdare bikirî. 13 Adar de selahiyeto bê sinor dîya Sakallı Nurettin Paşa û 14 Adar de Qoçgirî de emrî tenkîl, yanî surgînkerdiş ame vilakerden. Yanî tenkîl tenê normal surgûn nîyo, yo ceza, şeklê ceza kerden o, yanî bi tenkîl wazenî, waştenî heme mintiqa kurdan ra pak bikerî. Bi nayan ser o 11 Nîsan de heme cepheyan de şer dest pê kerd. No şer heta Hezîran ramit. Ma nika yew kilamê ku şîîr Alîşêr nuşta, Koçgirî başladı harbi, ancî dilo yaman yaman guştarî bikirê. Cuwa pê ma sohbetê xo dewam kenî. Rejî kerema xo kilama Koçgirî başladı harbi. Koçgiri başladı harbe, sesi gitti şarka garbe. İki ordu asker geldi, dayanmadılar bir darbe. Erê dilo yeman yeman, çiyan girt û berfi duman. Devgeşe şahî merdan, tuy dermanê hemû derdan. Erê dilo yeman yeman, çiyan girt û berfi duman. Were bige şahî merdan, tuy dermanê hemû derdan. Ovacın aşireti zapt eyledi memleketi. Geriden imdat gelmedi, Xozat çekmedi xeyreti. Erê dilo yeman yeman, çiyan girt û berfi duman. Devgeşe şahî merdan, tuy dermanê hemû derdan. Erê dilo yeman yeman, çiyan girt û berfi duman. Devgeşe şahî merdan, Tu dermanê hemû derda. Yemin edenler elmaya, Zülfikar Murtaza'ya, geriden teller çektiler, biz uymadık eşkıyaya. Erê dilo yeman yeman, çiyan girt û berf û duman. Debgeşe şahê merdan, tu dermanê hemû derdan. Erê dilo yeman yeman, çiyan girt û berf û duman. Debgeşe şahê merdan, tu dermanê hemû derdan. Belê kek Dîya, na dorê to ya. Kerema xo bi kilmkî ma rê, yanî behs bikirê, şer sinî dest pê kerd, kam şer kerd, tewrê Dêrsimican sinîn bî, na şîîrê xo de Elîşêr Dêrsimican binê, yanî rexne keno. Eyseno ke Dêrsimican verê soz dayo, cuwa pê nêamey îmdad. Gelo çira, rewş sinîn bî, no şer sinî bi, sinî qedîya? Nika herb ra ravêr dîrê hekatî estê. Çaya ke na hekato, mesela Kemalîst û î ke alîkarîya Kemalîsto kenê Kurdistan de, Dêrsim de, Qoçgirî de. Îk na yanî zon, îşte Kemalîsto, îşte hukumato do newe virasto, ta haq denê Kurdo, îşte ma îno kî va tey biguretêne. Ama hên nîyo. Yanî hekato de ke ma şêkenîme, mesela Kemalîst wazenê ke îrada Kurdo uza de werte ra wedarê, bicêrê bine bandira xo ve onca Tirk kerê yanî. Alîşêr Efendî îno, yanî, na vênenê yanî, na polîtîka îno rind vênenê. Ke verver de hereketê îno esto. Mesela Kemalîst wazenê xo rê eskero top kerê, Kurdo kî bicêrê esker. O siro mesela Kemalîst hona meşrû nîyî. Yanî ci rê vanê kongre, kongrecî vanê ci rê. Meşrû. No zî enteresan o. Dêrsimic Kemalîstan ra her ca de vanê kongre. Yanî tena vûnê, yanî kongrecî. Belê. Kongrecî vanê hona, yanî meşrûyetê xo çin o. Meşrûyet, meşrûyetê xilafetî yo, meşrûyetê Osmanî yo. Osmanî meşrû yo. O rê ra kî mesela ma şêkenîme ke Alîşêr Efendî mektube rusneno pasayê, namê xo Pasa o. Yanî ebe xo pasa nîyo ama namê xo Pasa o. Pasayê Şadîyan. Belê. Mektube rusneno vano ke o het de namê mi ra ez kî mufetîş o vano. Hanî Mustafa Kemal xo rê mufetîş vano yanî. Ez kî vano mufetîş o. Hilafet mufetîşî yo vano. Ma kî tera esker xo rê top kîm vano. Ma kî bicîme esker, eskerî viracîm îta de. Yanî mîlîso top ke ma ke ordîyê xo viracêrîme vano. Hetê jû ra nî eskero kenê top, hetê jû ra Kemalîst uza de esker kenê top. Kê verver de jubîn de reqabet kenê uza de. A hênî de tabî ta hekatê bînîk benê. Mesela, îta de yo çîyo zaf muhîm o, beyanatê Xozat de, mesela vanî şima heqanê ma medî, ma bi çek, yanî bi çekanê xwu, bi zor, bi quwetê xwu heqanê xwu gênê. No zaf çîyo muhîm o. Nika ez hên zon, des û asmonê peyênê ma vanîme, Ağustos yanî. Ağustos, 10 Ağustos o texmînen, 20 Ağustos o. Evet, Ağustos de Serv, peymana Serv îlan bena. Evet. Hemen asma payîza verêne yanî Eylül de Xozat de Dêrsimîc û Alîşêr têyo onca. Yenê pêser, Nurî Dêrsimî têyo. Yenê pêser, telgrafe rusnenê hukmatê Anqara rê. Vanê ke şê ke ser peymana ser de haqa ma, haqa ma Kurdo qebul bîya û xîlafet û Osmanî na qebul kerda. Pekî sima se vanê? Sima qebul kenê ya qebul nêkenê? Ma rê her bî ca biderê ma. Î seke tu va nasîha heyetî rusnenê. Nasîha heyetî çik o? Yenê uza îşte zuro kenê. Îşte na Fransîz na amê îta o îşgal kenê, o heto bîna kî Ermenî yenê îta o pêro cênê, sima ra cênê binê, sima kunê binê minê gawiro. Efendim, aman aman îşte sima hukmatê Ankara nas bikerê. Vanê ma nas nêkenîme kardeş. Ma hukmatê sima nas nêkenîme, sima ke haqa ma nêdanê, ma ça hukmatê sima nas bikerîme? Îşte o rî ra gore seke mi va, yanî Dêrsim de Kemalîst hona çin ê. Kemalîst uza o de nişkînê mesela esker top kerê. Yo, efendim uza o de îşte bicêrê binê bandira xo, hona uza o de Kemalîst çin ê. Ên taya mutasarrifê xo estê ama Qoçgirî de yanî ordîyê xo esto. Her ca de eskerê xo esto. Her ca de hêkatê xo estê. Yanî eylemê xo estê. Her ca de o rî ra uza de kê verver de yenê qarşîyê jubîn, yanî Kurd be Kemalîston na uza de yenê qarşîyê jubîn, yanî hona hereketo min ke dest pê nêkerdo, yanî yenê têlewe. O rî ra mesela ez hên zon ke emin Alîşêr Beg bi pasay, pasay hesabî zonna, mesela, hanî baskın vanê, sonê Refahîye ser, Refahîye teslîm cênê, uza o de taya çeko cênê. Yanî îlk wazenê ke hetê çeko ra xo quwetin kerê, hetê esker ra xo quwetin kerê. Çunkî zonê ke naya Kemalîst naya yenê, kongrecî naya yenê, îta de ma tarumar kenê. Îta de ma çîsenê. Îta ra ma erzenê teber. Îlk wazenê ke xo quwetin bikerê. Heto jû ra mesela na hetê Zara de, hetê Dîvrî de taya eminênê milîsê Can Began, uza de araba postay cênê pî. Uza de tabî emin beno. Yanî pêrodayîs beno, çatışme beno. Müdürê xo çîşîno. Îlk kenê bahane nî Kemalîst. Eskerê ke îlk kerd, tabî uza de jû mordem esto na, Mahmut Yürekli zaf rind ardo meydo. Xalîs Begê bînbaşî yo, jû bînbaşî yo, bînbaşî merkez ordusu yo. Alaya şeşin o. Serekê alaya şeşin o. He? Serekê alaya şeşin o. Ya. Amo uca, yanî tehdît keno. Kurdo tehdît keno, vano, yanî bandira ma nas bikerê, bêrê bina ma, bandira ma de finderê, eke sima nas nêkenê, şê ke mektuba emir nawo amo, eminê sima, qederê sima binê destê mi der o. Sima ke mi nas nêkenê, binê bandira ma nêkunê, ma sima jê Ermenîyo kenîme. Nayek musneno axaono Qoçgirî, Alîşan Bey, Haydar Bey, yîno pêrno. Nê teyna axaya Qoçgirî, ta axaya aşîrê Dêrsimî ki o siro uza de şî çê Alîşan Beg, îk naye vînenê. Îk naye heşînê pê, heşînê pê ki o çik o, no çik o. Yanî nî resmen vanê ma sima kenîme jê Hermenîyo. A o rî ra nî îk o tabî eskero keno top. Yanî hên zor ra, ebe zor ra eskero keno top. Cêno beno Umranîye, 6ê Martê pesewo, 5ê Martî û 6ê Martî a sewe de, Qoçgirîcî emînê xo kenê top, eskerê xo kenê top, a qaza. Yanî uza ra ravîyer mesela, hanî emin vanê ya, yanî mesela Kurdo suçdar kenê. Mesela uza ra ravîyer Qoçgirîcî vanê ki ya no mormek nîya qesey keno, no emînê binbaşî Îsmaîl nîya qesey keno, nî îta ra bicêrê. Alîşan Beyî kî vanê mesela. Yanî îta ra bicêrê, no vano ki ma sima jê Hermenîyo kenîme. Eskerê xo îta ra bonzerê. Saça ma jê Hermenîyo kenîme. Yanî eke hên mekerê mesela, eke bonzerê belkî de, yanî hadîseyêk nênê meydo. Yanî ama nê, israr kenê yanî. Yanî isrardêk Mustafa Kemal teyr o. Yanî isrardêk, yanî en yerel nîyo yanî, herêmî nîyo yanî, israrê herêmî nîyo, yê Xalîsê Binbaşî nîyo, yê Nurettin Pasayîk nîyo. Yanî Nasiya Heyetî mesela yena uza ra tepîya. Nasiya Heyetî ke ame mesela, hanî Nurettin Pasayî rê ta şartonê kurdonê ma vanê, ama Nurettin Pasa qebul nêkeno, îk hên zonê ke mesela Nurettin Pasa o yanî israr keno kotîlîxî de, kotîyînî de. Ama peydo Nurettin Pasa îfadê xo de, meclîs de îfadê xo de eskera keno. Vano ke awa ke mi tey israr kerd, o israrê min ê şexsî nêbî. Mi hukmat ra no emir guret vano. Mi hukmat ra emir guret ke nî, eminonê vatonê nîno qe qale mecê, uza de operasyon bike, uza qir bike. Yanî Nurettin Pasa ebe xo naye vano. Uza ra tepîya endî hereket basle keno, dest pê keno. Tabî, yanî kurdonê ma hereketê xo dest pê kerdo ama seke Nurî Dêrsimî vano, mesela tebera qe destekê xo çin o, heto jû ra. Heto bînak mesela qarşî yîne de, yanî ordîyo de, hanî eminê xo, yanî ordî zaf, mesela tecrube xo estê yanî. Çekê xo yê pîl estê. Yanî çekê xo yê pîlî çin ê. Çekê xo qickek ê. Cayê xo hona teng o, hata Dêrsim ra bîle emin nîyamo. Tu va yanî Alîşêr Efendî uza de tenê nerxe emin keno, Dêrsim keno, nirxê Dêrsim keno. Tayê ca haqa xo esta, ama tayê cayêk nîyawo. Yanî Dêrsimco ebe Alîşêr Efendî ra aslında wasto ke wisar na hereket dest pê bikerê. Wisarê hetê ma û hetê Qoçgirîyêk yanî hemen hemen emin o. Yanî Mayıs, hanî vanî ya. Gulana ya. Mayıs, Haziran. Belê. Gulana, Gulana. Yanî Gulane ra ravêr uza hona mesela tayê ca laser estê, pirt çinê, ser o ravêrê. Tayê ca hona vore esta. Mesela Mart de dest pê kerdo ama uza de vore esta yanî. Hetê Dêrsim konî wertê ma û Qoçgirîyo de, Qoçgirîco de koyê de bêrcî estê mesela. O ko ra çito ravêrê şêrê, tayê kî şî yanî. Ta hetê Kemax şî. Yanî Kemax ser emin berdo, qol berdo yanî. Belê. Ama zaf bese nêkerdo, yanî zaf eskerê xo nêberdo. Peydo ke îno ke, tabî yanî dewleta Osmanî ya, yanî uza ra eskerê xo, tecrube xo esto, askerî eminê xo esto, çekê xo zaf girş ê. Yino di-hîrê hefteyî de Qoçgirî tarumar kerda yanî. Her ca vêsno. Jû mesela îno nêhesebnê ke yanî, hanî eskerê Tirk hande bêînsaf beno yanî. Mesela kam ke gureto pê çişto. Her ca vêsno, dew vêsnê. Efendim, yanî tu tecawuz vana, tu çi vana, no endî emînê meclis de yanî, raporonê meclis de kî esto yanî. Çi pislîyî, çi kotilîyî ke esta pêro kerdo yanî. Tarumar kerdo, nî wertê Nîsanî de endî peyser ame hetê Dêrsim ser. A hênê de mesela Heyder Beg ebe goça xo ra wasto ke hetê Erzingon ser ra bêro Dêrsim. Saya ke vore esta wertê ma û Qoçgirîco de. Uca de tayê mesela îşte aşîronê Dêrsimon ra, Kureso da, Balabanoyî tersê, hanî na het ser nî yenî îşte eskerî keno ma ser de. Musade nêkerdo. O tayê ca yanî moralê Qoçgirîco emin kerdo, yanî xirabe kerdo. Peyser ame hetê Dêrsim, fakat hona îmkan esto, yanî Dêrsim ke pê biguretêne, Dêrsimico bese kerdêne ke Qoçgirî onca Kemalîsto ra bicêrê, hukmatê ho ronêrê. Na îmkan hona o siro bî, yanî 1921 de hata amnonê 21 no îmkan hona bî. Çaya ke Kemalîst hona Anqara de durumê xo zaf rind nêbî. Heto jû ra Yunan hona, hetê xerb ra Yunan qarşî yîne de bî. Hona Anadolî de zaf cao de hakimîyetê xo zaf çinê bî. Tayê cayo de hona eminê xîlafet bî, terefterê xîlafet bî. Yanî tayê cayo de hona îsyanîk bî. Mesela, meselê Çerkezê Têmîno hona emin nêbîbî. O rî ra, yanî ma ke tarîx de şêkenîme, Dêrsimico ke tey biguretêne, înam ken ke Erzingon, hata Elezîz, hata Qoçgirî î cao de bese kerdêne, eminê xo virazerê. Yanî hukmato de herêmî virazerê, Kemalîsto biyarê, biyarê hard, yanî vacîme, o Kemalîsto belkî de bî fîîl otonomî ya Kurdîstan û Kurdo kî qebul kerdêne. Belê, Qoçgirî ser bikewtenê, yanî mecbur o ku parçeyê Kurdîstanê bîn, herêmê Kurdîstanê bîn zî binî tabî, yanî îlla kî. Tayê tarîxnas da hereketê Koçgirî sey yew, yanî mîlad hesibnenî, sey Kurd, Kemalîstan îta de ruşdê xwu, yanî îspat kerdo. Yanî eger seke tu va, Koçgirî ser bikewtenê, belkî qet Kemalîst dinya de nêamêne naskerden zî. Yanî belkî quwet zî nêbînî. Yanî bi noyê, nayê înan yanî xwu da îspatkerdiş ku Anadolî de warê îktîdarê, Anadolî de eşkenê îktîdarê xwu awan bikerê, biramnê xwu, naya pê verra verra amê bî meşrû, yanî amê qebulkerdiş. Xora Kemalîstî kêm vanê. Yanî tarîxçî, eminê îlimdarê Kemalîsto kêm vanê. Vanê ke ne Şêx Seîd, ne Agirî, ne Dêrsim, Qoçgirî en muhîmî bî seba ma. Ma ke Qoçgirî de ser nêkewtêne, peynîya ma çinê bî. Hên vanê yanî. Îkî hên vanê. Ama ma ke çekenîme, ma ke vênenîme. Ama Dêrsim de se bî? Yanî çi hêf ke îşte na aşîretîya ke wertê ma de, na emin nêkerd. Wertê de Dêrsimicon bese nêkerd na aşîretî wedarê. Alîşan Beg, Nurî Dêrsimî î pîyoro yenê, Heyder Beg gureto pê, de emin der o. Sivas der o, ama î pêro yonê Dêrsim. Vanê yanî îta de onca ma êndî usar o, yanî minik zamanîk zaf rind o Dêrsim o zerê. Ma ordî yî vira cêrmê, hetê Qoçgirî Erzingan ser şêrmê. Eke bivirastêne, yanî xeylê quweta xo bî. Ama Dêrsim na şarqê Dêrsimî yo, no garbê Dêrsimî yo, pardon, garbê Dêrsimî yo. Na garbê Dêrsim de, yanî hemen hemen pêro şixesenonê, jû Baxtîyaro estê wertê ma de. Jû, yanî Qirxo kî aslında şixesenonê. Î bîn pêro şixesenonê ez înam ken. Ama şixesenonê ma di, yanî qabîle vacim, di ezbetîk nî, di aşîrê yanî, di aşîrê pîlê. Jû îşte Seydonê, jû kî Şixesenonê, ya kî Şixeseno çê Sey Rizayê, Seydo Kalo vanê ci rê. Belê. Mesela Qoco ra bî, yanî Qoco kî yanî her kes nas keno. Sefkanîya îno zaf a. Qoco, Kewo, ta aşîrê pîl, yanî ez hên înam ken ke hande Sey Rizay belkî ca, ta hesabo ra gore Sey Rizay ra zafîk quweta Kalo dayna jêde ra, yanî nufusa xo jêde ra, sefkanê xo kî zaf î. Aşîra ma Kalo o siro binê Bakî Pasay zaf sefkan bîyo. Bakî Pasay o siro çişîyo. Îndî aşîre kute binê Alî Axay. Binê îdare Alî Axay. Alî Axay hetê şahsîyet ra zaf mordemo de nîya mulayîm bîyo yanî. Qe yanî herb nêwasto, kotîlîyî nêwasta. Mesela peynî de, peydo wertê çi aşîra Sey Rizay û Kalo de kî neqokî esta, pêrodayîs esto. Uza de kî î zaf îdare nêkerdo. Nêwasto ke zaf qawxa bibo, zaf mordem biçişî. Orî ra Muzir Axa Qeremon vanê, o pîlê de Kalon o. Ya emine gureta. Begîna aşîretî Alî Axay ra gureta. Yanî Alî Axa hîn zaf mordemo de emin bîyo. Yanî nêwasto ke herb bibo. Yanî şî çê Alî Axay, Nurî Dêrsimî emin keno. Kitabê xo de bas keno. Ama pîlonê ma yanî zaf, na hêkat zaf ma rê qesey kerdêne. Qawax vanê uca qonaxê çê Alî Axay o, uca de amê pêser. Yanî o siro wertê Sey Rizay û Alî Axay îno kî zaf rind nîyo. Jûbîna mordem çiştê. Evet. Onca kî Sey Riza urzeno ra sono çê, kuno çê Alî Axay. Aminonê tradîsyonê ananaonê kurdonê ma û Dêrsim de belkî caonê bîno de kî nîyo. Eke wertê di axao de dismenî bî, to kî şîya kuta çê î, yanî to xo kena tenê alçax. Î kena berz. Ama Sey Rizay hên millî şuurê henên tey bîyo ke Alîşan Beg û Nurî Dêrsimî îno rê vato ke ez înam nêken Alî Axa tey ceno. Ama onca kî seba xatirê sima, sima bivêne rê, ez seba xatirê sima î ken berz son kun çêyî. Sey Riza kî amo kuto çêyî. Amo kuto Belê, çêyî. Belê, her cayê Kurdistan de wina yo. Her cayê Kurdistan de wina yo. Wina ya. Belê. Uza de Alî Axa nêvato. Yanî eminê xo kî vato, wertê ma û çê Sey Riza yanî Şixheseno rind nîyo. Ma jûbîn ra milet çiştê. Ma kê lewê nênme. Wertê ma de naqokî esta. Heto bîn ra kî vato, yanî îşte Mustafa Axayê pî çê Alîşan Begîn o. Îşte çiqa baqil bî, Osmanî de îşte eminê xo, têkilîya xo rind bî, axayîn kerdêne, pasayîn kerdêne, Alîşan Beg îşte yalnız kerdo, xeletî kerda, nirxe kerdo yanî Alîşan Begî nirxe, Alîşan Begî tenê seke Nurî Dêrsimî vano, hetê karakter ra tenê emîn bîyo. Zaf qarîyo şîyo ke xo berzo ro bine. Yanî ase ra berzo ro bine. Evet. Êndî uca de tayê cayêk berbo, yanî no çik bî, mi qe nîya umut nêkerdêne yanî. No senê felaket bi ama ma ser de. Hên ebe a, yanî moralê xirabin ra tekine şonê Erzingon êndî. Erzingon de kî yanî Tirk zaf tersenê. Yanî dewleta Kemalîsto, hukmatê Kemalîsto, uca onca mesela yerel Tirkî, yanî Tirkî herêmî zaf tersenê, yanî Dêrsimij ke bêrê îta, ma ser bêrê, yanî ju roce de ma werte ra darenê we benê. Îk aman, heyran, qurban, Sey Riza, herbî bîyê, ma îta de peymane viracîm, sima çi wazenê ma kenîme. Tekine şonê uca, na Erzingon de di-hîrê roc îşte aşîrê axa, aşîro pêro şonê, hetê ma rê Kalorak şonê, Alî Axa no şono ama Muzur Axa şono. O Muzur Axa ki peydo beno axayê aşîra ma. O ki şono yanî. Îdare Axa ki şono. Efendim, Muzurê Qasim şono. Nî pîyoro mesela, nî pîyoro hem hereketê Qoçgirî de, hem mektubo de îmzayê xo estê, hem peymanê Erzingan de namê Kurdo ra pîyorino qesey kerdo, cemat de nişte ro. Çi heyf ki nika tayê tornê nîno estê, vanê ke ma Kurd nîme. Efendim, ma nê Zazayîme. Efendim, ma Dêrsimij me. Ma îşte tayêk vanê ma Kirmanc me. Yanî Kirmancik sankî yanî etnîko de ferqlî yo yanî. Nîya hanî vaya wayse kutko ci rê yeno. Yanî pî û kalkê xo, wayre pî û kalkê xo nêvecîn. Wayre pî û kalkê xo nêvecîn. Yanî tam motamot yanî emirê tornê nîno estê, nîya van, nîya qesey kenê. Belê, belê. Bir sürü Rizayî ki estê yanî. Efendim, uca de ta îşte peymanê viracîya. A peymanê de onca yanî Nurî Dêrsimîk qal keno. Yanî ma zonê xo ra mektubu wazenîme, îdare onca îta de ma de bo. Hareketê emin de zerar zîyan, Qoçgirî cigo ci derê, pêro ki ef bibo. Yanî îno ki uca de qebul kerdênî. Hanî hîn xoserî nê, ama yanî çîyo de yanî emino hukmato de herêmî qebul kerdê. Ama uca de îşte na Alîşan Beg, tabî ama eminê îno, yanî şartê îno Alîşan Beg emin meşero. Qoçgirî meşero, Erzingon de findero. Yanî binê emin, hanî denetim vanê, yanî binê kontrolê Tirko de Erzingon de findero. Vatê ma famîlya yî ki anîme îta. Îta de va findero. Ama Alîşan Beg uca de îşte îtiraz kerdo. Çünkü Alîşan Begî ken emin nîyo. Yanî mordemo de sıradan, hanî vanê ya, hîn, yanî jü de berzo lazim Mustafa Pasa yo. Uca de derebeyîya xo esta. O ki wendişê xo esto. Yanî hetê sîyaset ra xeylê ravêr şîyo. Uca de tenê zayîfî kerda, vato ana, yanî ana dil, mana dil, hanî zonê xo ra falan çîyo yanî nêwazenîme. Îno ki vato ma eminê onca danîme sima, yanî îdare Qoçgirî îca onca danîme sima, do îno ki yanî. Heyder Beyik, yanî ki Alîşan Beyik onca bîyo îdarecî uca de. Alîşan Beyik hên emin kerdo, moralê Sey Rizayî îno xirabe bîyo, peyser amê. Yanî Haziran, herhalde 13 Haziran de asma amnonê verên ma vanîme. Peyser amê Dêrsim onca peyser. Yanî a peymana ke Erzingon de îno qebul kerda, yanî Erzingancik o siro valî, tasarrufê Erzingon bo, milletvekilî o ke Ankara de bîyo, Fevzi Efendi bo, Emin Efendi bo, yanî xeylê pozîtîf bî. Yanî tayê ca samîmî bî îna eminonê xo de. Ama eke şî Ankara şe kerdo ke emine, yanî ne Nurettin Pasa de, qafa Nurettin Pasa de çîyo nîyanên esta, ne qafa Mustafa Kemal de çîyo nîyanên esto, ne hukmatê Ankara de çîyo nîyanên esto, çîyo nîyanên qe qebul nêkenê. Tabî yanî Dêrsimicî kendî organîzê xo piskîyo yanî. Onca kutî çîyê jûbîn uza de onca aşîr, qawxa aşîr onca dest pê kerdo. Şimdi Nurî Dêrsimî kendî uza de xo rê mando. Yanî şîyo çê Alî Axay de, derse da domono Alî Axay, uza de çêna Axay de zewecîyo. Mi na ta ze nusna Facebook de nî meseley. Alîşêr Efendî kî Yemin de mando, lewê Qoco de mando, ebe tayê Qoçgirîcon na. Vanê, yanî, deha sey Qoçgirîc xeylê wext uza de mandê. Nêşî, yanî, Belê. Qoçgirî. Belê, no Alîşan Efendî, yanî Alîşan Beg 17 Haziran de, yanî teslîm bîyo. No teslîmbîyayîş sinî bîyo yanî? Yanî teslîm nîyo. Peymane virasta. Gore peymane teslîm nîyo ama ef kerdo, o ef kerdo. Vaat kerdo, to onca bena, sima onca benê îdarî, yanî onca Qoçgirî îdare kenê sima onca. Zarar zîyanê sima danme sima. Hên peymane virasta. Ama tabî kî peymana ke Erzingon de wertê heyetê Tirk û Kurdan de viracîya, aslında yanî peymane dayna hîra wa. Alîşan Beg ke yanî teslîm nê ama yanî vaz amo. Ta haqo ra vaz amo. Yanî tenê bîyo kuto tenga emina xo, yanî famîlya xo. Menfaat xo binê. Famîlya xo. Yanî birayê mi va ravêrdîyo, îşte famîlya mi pemperîşan bîya, îşte tenê Dêrsim de kî şekerdo ke uza de aşîr pîyo pîye nîyenê. Yanî tenê kî bîyo bêumut, yanî umut var nêbîyo zaf. O rî ra ya vato na mesele derg mekerîme. O ke ya Tirk ma af kenê, onca îdare danê ma, o eke zarar zîyanê ma danê ma, ma qebul kerîme. Peymanano bîno de kî zaf emin israr nêkerdo yanî. Şîyo xeberêk yanî Sey Rizayî nêda, Sey Riza amo ke yê onca yanî emin kenê uza de findenê şî, amo ke Alîşan Bey haw şîyo lewê mutasarrifê Erzingan, Erzingan. Alî Kemal o wext, o wext walî Erzingan Alî Kemal o. Alî Riza o, Alî Riza o. Mordemo de rind o, Alî Kemal nîyo. Mordemo de yanî emin o, hên mulayim o. Peydo zaten î israr kerdo. Yanî ma hande emin da, soz da. Ça sima na hurîn nîyanê, o uca ra cênê danê emin, danê Oltî. Î uca ra cênê yanî. Belê, ez, yanî no, ti zanî, na mesela Qoçgirî meclîs de ameya munaqaşakerdiş. Hîrê aşmê teşrîna peyên, yanî oktobra de meclîs de ameya munaqaşakerdiş. Belkî ay qatlîyamê Kurdîstan ê bîn, yanî zaf meclîs de nêamê munaqaşakerdiş. O no zî yanî enteresan yo çî yo. Meclîs gorê qeydanê meclîs 1000 Kurd heme heme amo kiştiş. O 130 dewî amê rijnayîş, xirabekerdiş. Nîta, îta de no zî tabî kî gerek Kurdî ma ganî, yanî bizanî, mixabin çi heyf ke, yanî no derheq de zaf dezenformasyon esto. Hema hema tayê Dêrsimij vanê xeberê Mustafa Kemal qetilkerdiş ra, qetlîyamê Dêrsim ra çinê bî. Yanî seke tu va yanî kutik pê wîyênê, wîyayîş kutikan pê yeno. Yanî îta de zî, tu verî de va, Sakallı Nurettin Paşa, yanî vato mi ney çî xo ver nêkerdî. No, yanî no qerar cuar ra ameyo. Mustafa Kemal zî vato ku Sakallı Nurettin Paşa serekî ordî yo û mi wazîfe dawo ey. Tabii. Mi wazîfe dawo ey, no rid ra, no însîyatîf ez yena xo ser, eger yeno cezakerdiş, ez ey ceza kena. Tabii. O Mustafa Kemal, o Sakallı, yanî o xelisnayo, o Topal Osman, Topal Osman, yanî ma zanî tarîh de yo qetilkaro zaf, yanî gird o, hem Qoçgirî de rolî zaf gird o, hem cuwa pê Rum qetil kerdî, cuwa pê yo mebus kişto bi emrî Mustafa Kemal. O Mustafa Kemal, O yo Nurettin Paşa ef kerdî. Nurettin Paşa kerdo serekî ordîyê yewin û cuwa pê jî şawito Îzmîr. Wextê Mustafa Kemal şino Îzmîr zî, Îzmîr îşxal kenî, o Nurettin Paşa hê pîya hetê, yanî pîya poz danî. Belê, yanî no qetlîama pê, no qirkerdişa pê, no binketişa pê sinî yo rewş amê werte, Qoçgirî dir, Dêrsim dî, hetê morala, hetê sîyasîya, yanî no derheq de eşkenê se vajî? Îşte, yanî seke to va, teyna qetlîamê Qoçgirî Meclîsê Tirko de munaqaşa bîyo, çaye? Çunkî çaye ke o siro quweta Kurdo esta hona. Quweta Tirko kî hona senik a. Terso ra yanî na mesele meclîs de munaqaşa kerdo. Yanî ma haqa emîno bîdirme, uca de a siro meclîs de Dêrsim ra kî Hesen Xeyrî esto, Diyab Axa esto, Miç Axa esto. Îno kî yanî tayê emin kerdo, tayê ca protesto kerdo, yanî ça nîya beno, nî hekat, Qalê xo xo vîra mekirê, îta de ti zanî, yanî ey ko ma vacî enan ke Qoçgirî de şer kerdo, amê efkerdiş. Û no efê înan Hasan Xeyrîyo yin waşto. Wexto Hasan Xeyrî 1925 de yeno îdamkerdiş, nayê zî sey suç anî ver. Vanê ti Qoçgirî dayê efkerdiş. Tabii. Yanî eminê Kemalîsto yanî konjektür ra gore. Na konjektür de ef kenê, a konjektürê bîn de onca ceza danî zî. Yanî Kemalîst her tim yên kenê. Qe qanûnê xo çin o. Yanî orek ma ke şekenme tayê ca hênî yo. Ama yanî Kemalîsto yanî, hanî ewro nîyawo meşte çî do bîno. Yanî hên vurno her tim. Uca de xeylê munaqaşa bî. Îşte hatta Nurettin Paşa kî emina gureto, wezîfe ra gureto, hên hande emin bîyo ke, tesîrê xo bîyo ke. Quweta Dêrsimîco esta, tersenê, Dêrsimîc ke, yanî emin kenê ke, yanî Dêrsimîc tenê emin bikerê. Yanî tepkî vanê ya, reaksîyonê îno tenê sist kerê yanî. Kerdo sistik yanî. Tayê ca kerdo sist. Hem Erzingon de kerdo sist, hem meclîs de kerdo sist. Îşte ta eminîk vaet de ci. Yanî onca sima, yanî to ke mesela kitabê Mahmut Akyürekli wanena, yanî Sey Riza û Nurettin Paşa û efendim mutasarrifê Dêrsimî û mutasarrifê Erzingon ser o mektubê ke wertê yîno de yenê sonê, yanî to hên vana ke, yanî Sey Riza wayirê dewlet o. Yanî aman Sey Rizayî rê vacêrê va nîya bibo, Sey Rizayî rê vacêrê va nîya bibo. Yanî rica mînet. Yanî hênî yo. Nurettin Paşa bo, tenê na mutasarrifê emîn, mutasarrifê Dêrsim zitê Sey Rizayî der o, wazeno ke, yanî Sey Rizayî bi Tirko ra kî bîyaro têdustê jubîn, yanî emin pêrodayîs çêbo. Ama peynî de Nurettin Paşa emin nêkeno, yanî provokasyonî î emin nêkeno. Ama mektubo de ma vînenmî, yanî zaf rica mîneta xo esta Dêrsimoco ra. Hîn emin nî, yanî tabî en sift ne name Sey Rizayî ser o qesey benê, pêro qesey, yanî ju, sankî ju hukmat o uca de. Ama quweta îno esta o siro o rî ra Dêrsim de mesele emin beno. Peydo ke tabî kî îno her ca îşgal kerd, kerd binê bandira xo. Anadolî, Kurdistan pêro kerd binê bandira xo. Êndî qe, yanî, qe ju Kurd Kurdistan de muhatap nêguret, î ke rew ra hên ya kî nîya muhatap gurete, Sey Riza bo, çê Diyab Axayî bi, Diyab Axayî ve emrê xo ra merdo ama domonê Diyab Axayî qir kerdê. Çê Diyab Axayî bo, efendim, çê Seyîd Abdulqadir bo, yanî î ke ravêr muhatap bî, name Kurdo ra kam ke muhatap bî, pêro berdê qir kerdê, pêro estê dare, pêro çiştê. Yanî nusno eminê xo, defterê xo de îno nusno yanî Kemalîsto. Ha, Sey Rizay zomonê nîya kerdêne. Mesela Sey Riza her tim, emin na tîpya, na hadîse Qoçgirî ra tîpya her tim Sey Riza, yanî Alî Şerîk uza der o, hona Dêrsim der o. Yanî emin polîtîk pozîsyonê îno çik o, quweta îno çik a, yanî rind zonê, zanoxê, o rî ra her tim wasto ke yanî hadîse çê mebo, hekat çê mebe. Yanî îno zono ke eke hekat çê be, hadîse çê be, eke naqokî çê be, Tirk ma qir kenê. O rî ra wasto ke yanî wertê îno de hanî rindî çê bo. Ama Kemalîsto emin nêkerdo. Her tim Sey Riza kerdo hedefê xo, her tim. Îşte hanî binê kontrol de. Girewto binê kontrol mutlaka. Hem kontrol hem kî hedef der o, hedef der o. Her tim vay Sakallı nîyawo, vay no Sey Riza nîyawo, ça nîyawo? Ça ke Sey Riza zomon de yanî bîyo eminê Kurdo, îrade Kurdo. O rî ra îno qeyd kerdo, uca ra tîpa kutê zitê Sey Rizay. Yanî mesela ça Sey Riza kerdo zitê xo, o jûk na hadîse Qoçgirî, hadîse Qoçgirî de, mesela sirê hadîse Qoçgirî de zaf hurmet kenê, Sey Rizayî rê hurmet kenê. Silamê mi Nureddîn Pasa emino rusneno, mektubo rusneno. Silamê mi Sey Rizayî rê vaze, va Sey Riza nîya bikero, ma nîya kenîme, pêro nîya hurmet ra qesey kenê. Ama hadîse ke qedîya, Kemalîsto ke her ca de îrade xo na ro, îşxal kerdo, quweta xo emin kerda, hemen Sey Riza wertê defter ra veto, kerdo hedefê xo, kerd, yanî endî her tim zidê yî de şî, her tim îşte to ke mesela mino de şekena o siro hanî gazetonê o siro de şekena, îftiraonê heneno Sey Rizayî rê kenê ke. Halbukî Sey Riza qe alaqa xo tey çin o yanî. Her tim îftira kenê, kenê hedef. Sey Rizayî nîya kerd, Sey Riza nîya ro, Sey Riza hênî yo. Ma xora ma zonîme mesela, tu vana hanî Hesen Xeyrî darda kerd mesela, mesele Şêx Saîd de. Tamam. Ma zonîme ke têkilîya yû Şerîf Paşayî esta, taya ca wazenê ke pîya taya hereketo bikerê. Ama yîno mesele Qoçgirî de Hesen Xeyrî qeyd kerdo. Hesen Xeyrî meclîs de zaf reaksîyon emin kerdo. Yanî reaksîyonê xo meclîs de ardo zon. Yanî sima ke nîya kenîme, ma nîya kenîme, hîn tenî tehdîdî kerdo yanî. O bo Diyab Axa bî, Mutsa Axa bî, îno taya ca emin kerdo. Ama îno qeyd kerdo, yanî Kemalîsto qeyd kerdo. Peydo kişte pêro estê darî, pêro çişte. Efendim, teror ra bî, jenosîd ra. Uza ra tîpya ke yanî to ke vana se bîyo, nîya bîyo. Yanî axaonê Dêrsim û axaonê, hanî têna hetê Şafîyo nîye, hetê ma de kî nîyo. Axaonê Qoçgirî, î ke mande, î ke nêçişî, î ke mande, her tim bî muhalifê Kemalîsto. Yanî qey Kemalîsto ra has nêkerdo. Yanî Hürriyet İtilaf Partisi ke virêcîya destek do îno. Hatta Haydar Beg bîyo eminê azayê partîyî kî onca. Efendim, uza de, qaza de bîyo eminê serokê îno, a partî. Peydo kî Demokrat Partî kî virêcîya nafa bî hetê Demokrat Partî. Rê xo do Demokrat Partî. Efendim, lazê îno Ziya Beg esto. O kî onca terefdarê Demokrat Partî yo. Hetê ma de kî nîyo. Yanî ke Alevîyo de kî şekera hatta 1960 miletê ma, yanî Cumhuriyet Halk Partisi ya ke ewro endî bîya emina Alevîyo, destek nêdanê zî. Na peydona Kemalîsto, yanî 1920 ra heta 1950 jenerasyono de azo de bîn kerd weyî vacîm. Berd mektebo de asîmîle kerd. Vake îşte sima öz bi öz Tirk ê, sima Xorasan ra amê, sima Tirk ê, sima Tirkîya xo xo vîr ra kerda, sima Tirkî xo vîr ra kerdo, wertê Kirmancê de manenê, Kirmanc kî kam ê uca de? Wertê Kurdo de sima mandê, Kurd kî kam ê, ma pêro kî Tirk îm, Kurd kot derey keno. Yanî to ên zona ke emîne, yanî milaketê, yanî amê, milaketê cinî, çikê amê ma asîmîle kerdî. Îşte uca ra hên dest pê kerd, ma Tirk me, öz bi öz Tirk me, asil Tirk ma me, va nî pêro ya îşte ta memur bî, ta xocey bî, malim bî. Uca ra tipek na çepê Tirko vecîya, 1960, yanî çepê Tirko vecîya. Çepê Tirko ke vecîya tenêk Halk Partî de kî ta minî bî, yanî ta vurnay xo tenê, îno kî tenê xo vurna. Uca ra tipê Alevî ma, îşte lete Tirk, lete Kirmanc. Yanî ma Kirmanc, ma ama hemî Tirkî me. Yanî Tirkîya welatê ma wo. Efendim, îşte Tirkîya, dewleta Tirkîya dewleta ma wa. Hên o tore de nîya asîmîle bî ama nika ez vênen ke eke dokumentê tarîxî ke hên zon ke ma yenme peynîya eminê xo, dokumentê tarîxî ke vecînê meydo, Kurdonê ma ra hetê Qoçgirî ra, hetê Dêrsim ra azo newe urzeno ra, waneno. Yanî tarîx de çi esto, îno vêneno, dokumento vêneno. Ma kam bîme, îno doz keno nika. Û nika ez înam ken ke jenerasyono de azo de newe yeno, no az onca xo tespît keno ke ma Kurd me, kulturê ma, zonê ma zonê Kurdan o, kulturê Kurdan o, ma millet me, ma ju millet me, Hakarî ra hata Qoçgirî Zara, efendim, Antep ra hata Qers, ma ju millet me. Ma onca xoserîya xo bicêrime, qe kî nê statuyî de xo bicêrime, zonê xo vînd mekerime, efendim, xo îdare bikerime, saye ke, yanî miletê ma de kî nika muhendis vana muhendis esto. Efendim, tu profesor vana profesor, akademîk vana akademîk esto. Her, yanî modern organîzasyon, îdare rê miletê ma de kî sonê estê. Xo bese kenê îdare bikerê. Tirko ra kî rind îdare kenê. Ebe zonê xo, ebe kulturê xo, ebe ananê xo. Ez înam ken ke nika Qoçgirî de zaf emînî de azo de rind haw yeno meydo. Dêrsim de kêm bono, î ke seke mi va di-hîrê reyî, î ke wayîsê kutko xo rê anê, î yawas yawas êndî vengê îno birîno. Yanî o îno emînê helmê Kemalîsto de île îno xêlo zûr kerd. Yanî binê helmê Kemalîsto de xêlê zûr kerd. Ebe zironê xo de xerepînê sonê. Belê, spas. Yo pers esta. Wazem bi kilmkî cewab bid na persi, ma xwu amê penî bernameyê xwu. Esas mesela CHP û Elewîyan, Elewîyanê ma Kurdan ser o belkî, yanî, lazim merdim yew program, yanî, virazo. Seke to va, texmîn kena serron îşte 60 pê, yanî, Elewî hêna hetî, yanî, CHP şî, ewro îşte, seke, yanî, ti zanî, CHP hema hema bîya sey partîya Elewîyan, o enteresan yew çî yo tabî. Ma na persê Berzan Kaygusuz. Vano ka ma ra vajerê wextê Osmanlî şarê ma, miletê ma ser asîmîlasyon, qirkerde, kiştîyen çiqas o, wextê Cumhurîyet de çiqas o. Yanî reqema nişkenî bide, la sey belkî mantiq, yanî teşkîlê çend tîyan vajî. Mantiqê Osmanîyan û mantiqê Cumhurîyetçîyan ser o. Zaf, zaf perso de rindek o Xizir bo. Zaf yanî, wullayî perso de rindek o. Yanî çaye ke na mesele zaf mesele manîpulasyon a. Belê. Yanî, hanî ma ke qalê, ma Kurd yanî, ma ke xo Kurd vênenîme. Ma ke qalê qirkerdisê Kemalîstan, Cumhurîyet kerd, naye ke helmê Kemalîsto de bîyî pîl, îşte Zazacîn kenê, efendim, Alevîcîn, Dêrsimicîn kenê. Ya vanê ke, yanî Osmanîyo ma zaf qir kerde. Belê, belê. Yanî na qirkerdis ta o suro ra yenê, yanî wazenê ke sucê Kemalîsto binê hard kerê, binê xalî kerê, hanî vanê. Ama raştî yanî, hanî Haq rajî bo Berzan Kaygusuz ra, sirê Osmanî de nîyozo çiqa Kurd tey rê, ay tam nîyozonîme, teyna zomonê Şax Îsmaîl û Yavuz de, siro ke nakokî wertê di dewleto de bî, o siro taye Alevî, Qizilbaş vanê, qir kerde. Ama en zaferî, yanî tarîx de dokument hên asenê ke en zaferî Türkmen ê. En zaferî Türkmen ê. Yanî Kurdê ma hande Türkmen nîyî. Zaten yanî, eminê Türkiye kên vanê. Yanî îlimdarê, tarîxçî Türkiye kên vanê, en zaf nî Türkmen bî vanê. Tabî yanî ma tasdîq nêkenîme. Yanî o çî do rind nîyo. Ama uca ra tîpîya. Ma tarîx de vînenîme ke Dêrsim de mesela en zaf Kurdê ma Alevî Dêrsim de estê. Ta Maraş û Adiyaman û o siro îşte Malatya wa. Uca kî pêro pîya Malatya wa. Uca o de ta estê. Wextê Osmanî de, ama Osmanî yo ke ez van no, yanî klasîk Osmanî vacîm. 1830 ra nat, ya kî 25 ra nat, Osmanî endî klasîk Osmanî nîyo. Uca ra nat ez van ke î kalkê Mustafa Kemalî, kalkê Kemalîstonê, yanî İkinci Mahmut ra nat, hanî İkinci Mahmut kalkê Mustafa Kemalî yo, Abdulhamîd lazê İkinci Mahmud o. Yanî xo vîra mekir, mesela, yanî Tirkîye de zaf Kemalîst estî, la ez, mesela Yalçın Küçük, înan ra zaf zaf, yanî muhîm yo merdim o. Tabî. Yalçın Küçük vuno modernîzmê Tirka bi İkinci Mahmut dest pê kerdo. Yanî seke ti va, yanî ay vun Türk modernîzmi, yanî modernîzmê Tirka, yanî raşta o wext dest pê kerdo, raşta sey mantiq, sey mentalîte, sey paradîgma, Mustafa Kemal dewamê înan o, yanî Kemalîst dewamê înan o, dewamê înan o. Yanî, hanî hekatê ke İkinci Mahmut ra nahat bî, gereko îso defteron, defterê Kemalîsta do binusno ro. Yê Hamîd, yê Abdulhamîd, yê Mahmud, yê eminonê pêrino. Çaye ke o siro îno wasto ke jü dewleta millî ronêre. Uca ra ravêr, wextê Osmanî de, yanî durumê Şafîyo ke çitur nî, durumê Alevîyo kî nîyo. Qe ferq tey çin o. Yanî hên behususî îşte emin, qatlîam bikerê, Alevîyo qir bikerê, çîyo henên çin o. Hatta hetê Dêrsim de ma zonme ke Alevîyonê uzay, ya kî îşte îlk Raa Haq, eminê Osmanî, yanî, hanî, îdarecî herêmî î caonê yanî. Ama çiko, wextê Osmanî de gereko hetê Şafîyo de, gereko hetê Alevîyo de. Ca ca de mesela îsyan bî, naqoqî bî, yanî sîyasî, nê dînî. Sîyasî naqoqî bî mesela. O siro ta Osmanî mesela ordî esker rusno îno ser. Tayê ca îşte qir kerdê, tayê ca piskitê, tayê ca surgin kerdê. Tayê ca îrade îno sikna ci ra îdare gureto. Mesela Bitlîs de kî çîyo yanî zaf bîyo. Ma zonme mesela. Yanî Bitlîs Beylîği en, yanî derebeyîya en muhîm a. Çemişgezek de kî nî hekat bî. Ama yanî persê Berzan Kaygusuz de îso bese kono vacero ke zomonê Kemalîsto de, zomonê Cumhurîyet de qirkerdişê kurdanê Alevîyo jêder o, daha bêvîjdan o, daha zalimkar o. Bi sîstematîk o, yanî her çî ra ver. Ma Osmanî qiyas kenme, Osmanî îno ra dayîna ebe vîjdan bî. Belê. Yanî mesela qirkerdiş, Cumhurîyet qirkerdişê kurdan, yanî ganî însan sey yo mesela krîmînal mevîno. Yanî no programatîk o, sîstematîk o. Yanî xwu Cumhurîyet, yanî ruhê Cumhurîyet, paradîgmayê Cumhurîyet, seke tu va, ganî yew mileta homojen awan bikerî. Semedê ku yew mileta homojen awa bikerî, yanî ganî ferqan binate ra wedarî. Yanî ma zaf ho zanê kî, yanî karar, program nayo ki Hristiyanan qetil bikirî, binate ra wedarî. Kurdan zî heta mumkin o asîmîle bikerî. Ê kî asîmîlasyon qebul nikenî, ê kî tirkîye qebul nikenî, tirkçîtîye qebul nikenî, înan rê, înan zî binate ra wedarî. Bi qirkerdiş o, bi surgun o, binate ra wedarî. Yanî no sîstematîk o, no ferq ganî merdim vîno. Yanî sey yo çîgo, seke mi vat, mi va yo çîgo krîmînal nîyo. Yanî nêke kurda, sego tay kemalîst vanê, tay, çi heyf ke tay çepgir zî vanê. Îşte Dêrsim de eşqîyatî bî, Dêrsim de rê bi, rîye birnayne. Zanim Şêx Seîd, ma va şêx bi, tarîqatçî bi. Yanî no rid ra kurd namê qetilkerdiş. Yanî Kurdistan bi cumhurîyet, prosesê cumhurîyet Kurdistan reyna amo îşxalkerdiş. O bi raste rast amo îşxalkerdiş. Mesela na ya. Wazenê qalê xo ya peyîn vac, ma ame penî program. Ez zaf zaf spas kena ku ti reyna ame no program. Zafî temaşekerdoxê ma nusenî, komentaran nusenî, yanî zafê zaf zaf bi kêfweş bî bi no program, bi nê malumatî hera ku tu day, ez zaf spas kena no rid ra. Ez zî sima rê spas ken, xebetkaranê Çarpel Medya rê, to rê spas ken, serkewtina sima wazên. Înşallah programê de bîn, nonca ma yenî têde. Înşallah ma hîna zaf ray yenî yew ca, ma hîna zaf ray pîya sohbet kenî. Ez rayna heme xebatkaranê Çarpel Medya rê, bi xususî Evîndar Xan rê zaf zaf silam kena, kek Mehdî rê û ê bînan rê zaf zaf spas kena. Ê zî îta de ma ra zehmet ancenî, no rojo yewşeme keye xwu, qicanê xwu ca verdenî, îta de no xizmet kenî, zaf zaf spas kena. Temaşekerdoxê erciyayê, ma amê peynî bernameyê xwu, peynî programê xwu yê îro. Ez şima rê zaf zaf spas kena ku şima zî wext abirna, ma goşdarî kerd. Û şima rê yew rojo weş, yew yewşemeyo weş wazena. Niha nîmroja pê yo, ez wazena ku kêf waştenî ki, zer waştenî ku ez vacî şorênî tebera bigêrenî, parqan de bigêrenî, bi qicanê xwu bi şorênî pîknîkan, la çi heyf ke korona zaf musade nêkena ma vejî teber. Hancî şima rê yew yewşemo weş wazena, tu rê jî kek Diyaq yew yewşemo weş wazena. Ma bi kilamê Koçgirî Destanî bernameyê xwu qednenî, bimanê weşîye de. Rojo çarşeme bernameyê ma yê Vîr û Vate esto, ez hancî şima pawena. Spas, bimanê weşîye de. Tu bîr meke vê zulma, ez nas dikim van zaliman. Dujminê di bav û kalan, qe nabin dostê di lawan. qe nabin dostê dilawan. Şerek derketi meydanê, ew şêra walîyê şêr e. Zarîfe vêra hevale, şêr şêr e çi jin çi mêr e, şêr şêr e çi jin çi mêr e. Son dixwarin li ser sêvê, îqrar dane Zulfiqarê. Em ê Qoçgirî xelas kin, îsal li derê baharê, îsal li derê baharê. Cem girêdan li Qanqalê, têl kişandin Anqarê. Romîyan em ê derdest kin, xeyrata Xizir vê carê, xeyrata Xizir vê carê. Zalim çawuş li qapiqê, dengê di gulan ditiqê, rêlê murfeze dibirî, çek derxistin li sandiqê, çek derxistin li sandiqê. Alîşan Heyder Beg e, Nûrî Dersîmî bêdeng e, deng bi aşîrê têk ket, derdikevî şer û cenge, derdikevî şer û cenge. Hat alaya Mahmud Begê, Kuran here saran tegên, balan kira ser pîyan bûn, xerê nadin felegê, xerê nadin felegê. Şeşê di meha adarê, kom bûne li ser bêderê. Talîmî perwerde girtin, em ê bigirin ku derê, em ê bigirin ku derê.